Kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere baro bella jo, kamere teo tana kira kura kiri yo, kira kuri ni, tana kira kura ni ba ni teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo bella jo. Baro bella wo, kamere teo kalla. Forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song. The music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing. A king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. This day will live forever. Oh my Lord, So praise the they Lord. had begun to doubt you. Oh my Lord, He is the what King did they forever. know about you? Oh my Lord, So praise the but they were Lord. lost without you. They needed you so His bad. light is shining on us Oh all. my So Lord, praise the with the child's Lord. adoration. Oh my Lord, He is the there hope came great creation. jubilation. Oh my So Lord, praise the and full of Lord. admiration, they realized what they had. Until the sun falls from the Oh my sky. Lord, So praise the you sent your Lord. son to save us. Oh my Lord, This day will your live very self you gave us. Alright. Anyway, wajolo jo ducu tin ma tye ka neno wa tin i tara pa Luo TV. Uh, pi nino matin-ni kite ceng ceng jo waco kwede tin ni wabino mere just ka boko lok ki ka miyo mic bot dano pi karama man angeyo karama ka obino ka man ol to myero i sharing. Ki- Ingeyo giwaco ki sharing is ge- caring is sharing is caring. Right? Giwaco meno ko Yeah, atima. sharing is caring. Yeah. Aha, sharing is caring. Tara When pa you Luo share with somebody, you care about them. tara pa Luo dugo dong tin ka sharing. But Pi dano weng, ol in ma itye woko ki nen ni ol to ibedo ma cwinyi tek dok igoyo cim ka eni. Wabiketo namba cimwa ka eni koni wek inong kare me goyo cim ka eni ci i winning ma megi wek ol to pien ka tara pud obino ka man imito ni ol to wan weng wabedo kacel. Now atima wek amini kare kong in icak boko lok ki dano tin wabino aboko lok keken wek anen kit me kelo ominwa Alfred i yamo wek obin ojoin wan i studio. Now atima Boka walok i karama kong. Kit ma kit ma kelo ominwa Alfred. An apwoyo apwoyo dano ducu apwoyo viewers ma megwa apwoyo jalo kare ma megwu apwoyo bene neno ni cente moni manok ma myero imat ki cai ni iketo ki bundle wek iwiny lok ma a ki bot tara pa luo pwony ma tara pa luo tye kwede me niango wan ni wan macalo kaka Acholi nyo wan luo Watye ki tekwaro ma megwa ma cako ma naka yam ki kweri ki kweri ma bene onongo luloc lobo ma colonial onongo pud pe guo botwa i lobo pa del col kuca wan onongo watye ki tekwaro ma megwa ma wan walubo ma a ki bot kweriwa ma yam macon. Kweriwa ma yam macon kono ka ineno i Baibul kweriwa obedo Abraim-gi ma gin aye onongo laa ma meggi ka in mere Ngat ma inen ki loko lok ma kingulo laa i komi nge ni itye ki gum madit mada. Calo nino matin ma nongo wan tara pa luo wadwogo cen, wanongo ni omyero wiwa pe owil pi lwak ma megwa ma pol kare gimiyo kare ma meggi me bino ka winyo lok ango ma tara pa luo kelo me nywako ki lwak ma nongo kelo pwony, kelo mar dok bene yabo wang dano tutwalle Pol jo mapol ma gitye i lobo jang lobo mapatpat calo an kobedo atye ka lok ki i London, omera Jimmy bene tye ka lok wa ki i California i America, my brother Alfred bene en tye wa i Canada ki dong jo mukene ni ducu. Ki amito kelo pwony madit tutwal botwu wun viewers ma a ki bot panels ma tin komgi peke kany omego Caesar nyako ma onongo myero obed kwedwa en dok bene tye ki yub pa family ma mito en ki mego bene mego Rose Akumu Odota en bene onongo myero obed kwedwa kany pe obino ocwalo mot tutwal laminwa Joyce Acero en bene ocwalo mot matek adada botwa weng ki omiyo laa ma mege ni Lubanga myero ogwok wunu weng i karama ene nio wa i kare ma nongo koni wabikato kwede mwaka manyen. Kun en bene waco ni myero dano ogwokke tutwal i lok me Covid. Kombeddi Omicron tye ma pe ber ento niye ma megwa myero ocung i Lubanga. Meno aye dwan laminwa Joyce ma en ocwalo ki laminwa Christine Adyera bene en ocwalo mot butu matek ma kun waco ni i wishing dano weng a Merry Christmas ki dong Lady Grace our beautiful sister ocwalo mot adukone pe dong aromo tiyone ci en owacci ki mot dano weng ca man bedo ma mito jolo minwa Alfred oketo yot ma en obino tye ma kome i kinwa kany ma kon bene obiwinyo dwane an apwoyo tutwal Ajolo wun nino man matin, tara pa luo onongo ni pe giromo weko wun ata, olo twal wanongo wunu kare me bedo me camo karama kacel, kad bed ni watye ki yweyo mo manok, wabidwogo wan jo mukene nyo wan panelists mukene ni i nino dwe 15 me dwe me acel mwaka 2022. Ci atamo pi man kong dong adwoko wun bot omera Jimmy. Lujim, Ber, ber matek, ber matek, ber matek. Wapwoyo. Now, Alfred, wa joli, angeyo ni gen obedo ka yenge lakere moni, but io gire. Wapwoyo. Apwoyo dong. Yeah. So, pi nino ma tye ni kit awinyo waloko kede lawor maca, tye ni wabino ka miyo pwoc ma megwa bot followers ma megwa, bot viewers ma megwa, bot jo ma tamo ni gin ma watye timo ni kare gin ma pire tek. Tekwaro pa luo, tekwaro pa Acholi bedo nining, kiroco kiroco dok cen, ol to ga mukene kite yam con gitimo kwede ni obeco. Now pi nino matin pe wabino aboko lok me tekwaro, pe wakelo pwony mo tutwal me tekwaro but ol to koni iwinyo ga mukene ca lok mukene bino acel aryo adek. Now namba cim tye piny eno, in ma itye ka mo keken nen ni saving namba cim meno itaro pa luo gin ma tye aye ma pud pe Onge acito kwan mabor. namba ne, wan jo mukene wangwa pe. Watye bot double vision. Wek aket kite, wek wek Eh, wek jo ma alok tye i kite kalam eni kon obed romo coyone. wek wek aco wek aket obed to madit kite eni kon dok kaka ma nen kite eni. Ah, an wa pe pe atye ka nene. Atye ka neno wi Okay. Alfred aye ocako ki tiko dok i wiye. An be ape ka nena an kena kena be. Alfred ipe ka neno in keni bene? Peke. Itye ka neno ngo? Ki tung Atye boti neno kany. won aryo ni ki atemo atye temo yelle me setting computer na ka na atwero donyo ki computer. Atiyo ki cim ka acito i computer waco ni uh, you cannot pair in because the event has already started. So But Okay, you can come on still then and then you, log in again. you should still be able to log in with any device. Pien atemo ki cim ma adonyo bene. En atye tic ki cim en computer na pud do oyo niango en. Kore Tim aka tim atemo gire. yele gere Okay, again te it tem kong. obigine. Watye ka kuro ino mot pe tye wot ka mo. Maria bene pud tye i arem ninywalo pa Yecu pudi ci bed agonya. Oh, nen Now, cal dong. in ma itye woko kenyo namba cim me tar pa luo, namba cim pa tar pa luo saving bot obed kenyo namba cimme tye plus 1-801-970-2410 plus 1 8 0 1 7 0 2 4 1 0 en namba cim pa tar pa luo eno wek inong kare me winning ciling alip apar Uganda shilling eni tutwalle cito bot jo ma tye i Uganda kwica alip apar ma ocwalo i mobile money ma mego direct labongo ket kala kala mo keken tika igoyo cim ma kon ka wayabo line me cim tika igoyo cim lipap ma idonyo mere yamo ci wapenyi lapeny igamo mere lapeny ma rwatte kite gin lapeny pe tek iwinjo kite weko lapeny ma tye ma rep rep Acel lapeny ma mege yot acel. calo bade ayom Eh? Yot toko mere pe pe calo bade ayom ci mere Acel acel mege acel. en calo ene lapeny ma yot calo acel acel. So in ka igoyo cim koni lapeny ma mege obedo papat gire ma ngato goyo kunge but nen ni olo to igoyo cim. Now ka in ma itye woko kono watamo ni cagwok jo ma tye London, US, UK, Germany kwene ma itye ka mo keken iromo winning pi ngat ma nongo tye gang i caro kuca. Iromo goyo cim ka igamo lapeny ma orwatte ci imiyo namba cim pa ngat myero cen oo boti gang kuca ni wacwalo alip apar olo to ka oo bot ngat ma tye gang i caro kuca. Ki ki karama ni wilo nyanya, wilo tungulu, lino moo mere Wilo me wa gin. wanjiri bene kite iye. Ya, ka gin bene ci bia cuba aryo moni no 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 okonyo. Pa myero dano omato mer twal karama ni but olo to En dong kelo wer maber dong wako gwenyo tyen bedo tye tere en we mwaka eno acel. Kong en kiteng eno. korona ki i kom dano kong. En eno en eno en eno en eno. So now in ma itye ka mo keken in ma itye woko keken nen ni inongo kare igoyo cim i winning pi ngato ma tye gang kweca. Ka calo an ka wa ka nongo neni cik pe romo diyo an nongo myero a playing pi mego mo acel tye gang i caro kwica mego ca konyo mege madongo mukene ma tye i nyime en naka ocito cung i komgi matek mada olo to nongo ka neni gin no onongo an abigoyo cim nongo pira kena nongo agoyo cim a winning ci ka ka winning na acwalo bote but lapeny tye bote ga weng tye bote ci en wa i kwalo peny do pe aromo timone en an aneno yo me timo gin mo bot mego ca ni nge ber ka sharing ki kwo me karama ni. So gin ma wakuro ominwa Alfred Robina kwo me karama kit ma wi po kwede yam bedo ningo? Ah, koni wa adonyo myero adok wa gang kikome ni. Wic me caro. Man nongo ngat mono ocato nyimne, ocato kabirne, odongo kwanane, ocato nongo kititi mo maber okwoyo i kome. Ka latin acel ogoyo nongo inongo longi mo atye ka kuro ki adula mo koni ni aa ka dong oneno in keken bene ka dong pe igwoke o wa i poto pien nongo dong icele cele mo Eh, kare me karama kare ma pire tek tutwal bot jo ma gang mege ma nongo tye nongo ngat mono owot ki gumci ngat mono owilo slipane ngat mono otimo kunu ngo kare me bedo kacel kare me neno ni olo tic dong kong kiwek pien cam dong ocek kare ma bene dano gikwero kare me kac ma nongo cam ocek dwong nyim lapena muranga in aboko kwergi kon bene nongo gicok canyone ma kon bene abipenyo wun jo mukene lum moni ma gicanyo ki boko kwer-ni nyinge ngo? En ominiwu kare kong kon bene me tamo gine enoni. Ki dong kare enini ineno lutino awobe nongo gutiyo kacel tic dira. Tic diro obedo ka calo an atye ma nongo tic odiyo an-o, pe aromo doo pien ka pe kidoyo i kare eno-ni, doo cito balo cam-mo. Ci arweyo anyira, Lilian in kong icit inen anyira luwoti eni, doo tye ka dino, cit wubin wukonya wunu. Ka cam eni ocek, abikwanyo maybe aduka aryo nyo abikwanyo dyel amiyo butu ma eni me pwoyo ma mego nyo cul ma mego. Ci Lilian cito yero anyira madwongo weng aryo adek kuman nongo poto kireto. Neno, en aye dong kare me karama en ma dong obino mego ma dong owacci ebibino wa dyel eni, en aye dyel eni wun dong wubikuro ki kato likato, likato en aye new year i leb ma megwa me Acholi. Ento i nino me karama ma tin-ni nongo kaka community guwilo dyang nyo gudwoko dyang moni tye kineko moni i kare macon ba gitedo woko i cupuria madongo ma nongo co aye bene tedo wun mon dong kono ticwu me myeno kwon kono kikelo nga dano me bi di gucito gang jimi gang pa ngat madit ma nongo dyekalle lac adada en aye kibedo iye bul madit ma nongo kitongo jang yat ma kiguro woko kitoro tere woko kiketo iye bul ma nongo ludongo tye ka myel ki lutino awobe tye ka myel ki lukeme jo mukene tye ka myel all sorts of celebrations nongo tye cwiny dano yom dano nongo ocamo diki dong in icito ityeko cok gang dong nongo inongo mere dong gar dong dwong ata en dong bene pe wacce en aye mono kare me karama kare me yomcwiny kare me kwero nino me ninywalo pa Yecu. Ma dong wan macalo muni munu dong gukelo lok ene-ni gikwero karama. Ento kono i kit ma yang macon ma onongo pudi muni pe ocito botwa kwija-ni, wan onongo wakwero karama ma nining? Eni lapeny ma wan wabigamo kare mukene. Nino ma tin-ni nino me yomcwiny, kit ma Jimmy nene oloko ki leb munu waco ni sharing is caring wanongo ni myero wabin wa sharing kedwu peny mogo ma nonok kon bino ma ka in ngat moni iloyo locce eno ni cwal bot ngat mo ma tye gang kwija ma ma kero ne nongo pe tye kadi en alip apar ni eno ni romo wilo nyanya romo wilo kado romo wilo cukari romo wilo cabun pien gin ma pire tek i kwo pa dano gang kunu jami matitino calo cabun gini calo kado gini dek pe camo nono labongo kado. Ci dong myero wan wabedo wunu kun nongo watye i cwiny kacel kadi watye ka mabor, ento wun ma wutye gang kunu-ni watye kwedwu i cwiny. Dong ka orama bino ki jami mapol, myero dano gugwokke tutwal pien two tye, two me covid tye. Man dok manyenne mono obino gilwongo nyinge ni Omicron ma eno-ni kadi in icito ipimme pe nyutte. Neno, pe bedo calo mukene, variants mukene ma onongo ka in icito ipimo ci onyuto ni eni kare mukene kane oko. Ci dong omyero wagwokke wunu tutwal wanenu ni kare-ni eni dano olwok cinggi, bedo kacel tutwal ma dano odine ocok eni-ni wun lutino awobe ki anyira. Angeyo ni kare me covid dano tye gang kon cito ka patte oko ni aa kong doko dano otimme nining eni in itingo two itero kwede i komi ci omyero wugwokke wunu kenyo. Lwoko cing ki cabun enoni cito dissolving the cito kwidi man ma nongo tye mukene tye i cingi nyo kono ngo ka ilwoko cabun cito ngoyo oko gin oweko giwaco ni dano omat dano omat lemun dano omat tangawuzi dano ocam nanasi pien moc gin eni ma tye ni ngolo jami eni me covid eni ci omyero wanenu wunu tutwal ni kare eni myero obed ma bene wan wagwokke. Ki dong bene aniang ni i mwaka manyen dano bicito dong i gang kwan, lutino kwan, wun lunyodo kono dong wugwokke nining? Cene eni pe dok gicamo tum-mo ba? Pien mere man ni wa i nino wel okelo yengo, Yecu dong obino ni kinywalo dong maca eni ni dano dong omyero kikwero dong muromo ento nge kwer dong wubidong wunu nining? Lutino myero odok i cukul, Cam bene nongo mitte, kwo bene myero omedde anyim ci omyero pe gityeko kacel. Calo laco moni ma dong oyengo wa ci en dong gike pe mito cam ci owango dero-ni ci omyero pe giter kite enoni pien anyim pud tye. Kuman ba, an apwoyo tutwal dong an tye aruko i gomci me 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 ngo me pi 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 jo mukene ma pe mege ma pe ni mego Rose, Christine, Joyce kacel ki Lady Grace Atye ka representing gin, gin oweko atye aruko gomci eni. Ci apwoyo Ah, tutwal. An etute maber nya etute ko tin liking ma gen. Apwoyo. Eh, ah, itimo kom itute maber. En en man nyuto woro pa megi i kome ma ka otute ka man ke ke me karama ka man wai dong no pe gute. Wan wapwoyo matek in mege. Now, Thank you. gin ma tye atamo ni wek ami rules again kit me winning cene eni. Cene tye ma romo wek dano ma romo apar ki wiye kolo tin ma romo nongo cente eni. In ma itye woko ka inene ni in grabbing grab yours grab yours bin inong ma megi iket dok ijaba. Now cik kit me loyo cene tye kit eni. In ma itye woko kenyo igoyo cim i namba cim me WhatsApp ma megwa Ma ma namba ne nene ni eni. Yeah, namba cim tye piny eno aketo kany now nen call to win. Namba cim kome tye piny eno. Ibigoyo cim i namba cim me WhatsApp ma megwa eni. Now ka in igoyo cim wamiyi lapeny mo ma reprep, lapeny ma yot adada. Now ka Mere in igamo yot. lapeny eni kakare, inongo cente eni cut. Now ka dong ce in itye woko kono ipe i Uganda, iromo cwalo namba cim pa ngat ma in itamo ni cene en ocit bote. In ma iloyo cene eni but wacwalo bot ngat ma cwiny in omiyo mar ni cene myero oo bote kwica. Pien ber ka ce in iloyo pi ngat moni weko bene ibedo calo surprise. Sharing is caring yo. En en Sharing eno. is caring. So nen ni ikwanyo mere cim ma mege, cel mere botwa ka eni ci mere ka iloyo cene o mere cim mere cut i kunge show eni cen wacako pokone mere ki doge doge mere ki wai pok mak tune i kom pok wa ryeo mere cing jo muloyo weng ka ce inen moni pe loyo that's not that, that's okay because another time pien this is not the first time now ngo me waco kono olto in ma itye woko ki me tamo ni ah ineno ba program itye maber mada amito olto amed abol gin mo i gicaa pa tara pa wek gumed bot jo madwong pien ma tye ni olto watye ki dano mo myero surprising gin pi dano ma romo 20 ki wiye pi yub me karama eno. So ka itamo ni owek obed dano 80 ci in ibolo mukene meno med bot kany wapoko cito bot dano pien en kit me pok mak tunu aneno. So namba cim tye piny eno kit me tuko dong kit awaco kede ni go mere cim wa peny lapeny igamo cene o i cimmi loko gik now jo mukene waco koni anga gi poko mere cene yamo ka eni eni pe watye poko cene apoka watye miyo mere mic eni mic me karama eni mic me Gin bene karama. pwoyo lwak ma megwa pol kare gin me bedo kwedwa me winyo lok ma giloko keto bundles ma megi It's part of appreciating our viewers. Exactly, exactly. Eni ma dwoko pwoc nga mo nga wer kene atimo ni penyo tum nga penyo tum ki mege Kor lutino mega kor kor penyo result. tum penyo tum ki mege ba penyo tum loko lutino kwan kor result So in penyo igo tum mere penyo cim tum ki omiyi mege lapeny eni ka ikato peny ah inongo cene result dong bino me nongo oduko o i cim omege alip apar. Now en kit me tuko bedo kumeno. Now kit ma weka wacito wawinyo wer acel me karama ci wanongo wakelo minwa odwok cen i yamo ci wamede ki wacako gamo cim right away after that i Thank you. kome wer eni ma obikati ni. Now pe ikobe acit ka mo bed mere mot ma cwiny opye kenyo wek cim obed i dialing okuru mere goyo gine ken. Ngat okwo o en aye dong en. First come first serve. Ladies and gentlemen, put your hands together for the best northern producer of the year 2007, Seth Bernard of Star Studios, Lira. I wish you happy Christmas. I wish you happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy New Year. Are you ready? Wa Kenya, wa Kenya, Merry Christmas. Wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, mnangoja nani? Tanzania, Tanzania, Merry Christmas. Hata Rwanda, Burundi, Rwanda, Burundi, Rwanda, Burundi, wanapenda Yesu. Democratic Republic of Congo, Merry Christmas. Bana Kampala mulinzani, tulinze Mukama tulinze Yesu. Ab'Ejjinja mulinzani, tulinze Mukama tulinze Yesu. Ab'Embale mulinzani, tulinze Mukama tulinze Yesu. Iganga Busia, Bugiri, Tulinze Yesu, ab'Embarara, tulinze Yesu, Kungiri, tulinze Yesu, Nakasongola, tulinze Yesu, Masindi, Hoima. tulinze Yesu. Happy Christmas. I wish you happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy, a happy New Year. I wish you happy Christmas. I wish you happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy New Year. A Merry Christmas, oh, a Merry Christmas, a Merry Christmas and a prosperous year. A Merry Christmas, oh, a Merry Christmas. A Merry Christmas and a prosperous year. I wish you happy Christmas. I wish you happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy, a happy New Year. I wish you happy Christmas. I wish you a happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy New Year. Moyo, Merry Christmas. Happy Christmas. I wish you happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy, a happy New Year. I wish you happy Christmas. I wish you happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy, a happy New Yeah, a Merry Christmas. Oh, a Merry Christmas. Now, in mati wa okay now, cha me Merry Christmas oramo. Man cha me midong, cha me mido ramo ko makome. I chawa ni ka inde go chim ino mera ko makome, chena donyo ko bori kenyo makome chot. Now, gina tie dong, me and Alfred ON. Alfred, do any But welcome. Afoyo matek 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 aneno ta rama tye ka Oh, wango yele wi dano yenyo kenyo ko ma kono kani ki ngo wang me ko. yeah ci dong jami Thank na tye you. tic aryo lawang acel da atye neno jami ka en badaka i kompiuta atye neno jami ka en da tye Uh, mere dong inde kwany ma cwinye oyer na kenyo ma nen maleng. Ah, da dek kompiuta ni kompiuta obedo ayela ka pe tye Ngicho dok affected dum man twak buru pote. Computer ne tye ka eh freeze. ngeco tye dong ngeco tye Sorry. yeah ngeco tye So anyway, anyway, ngo ma tye dong waneno kiti. Ngar anyway, ma pud pe wacer mabor. Ngat acel moni tye ka eni otye ka waco ni I'm watching you live now. I need to support you guys 20,000 shilling, 20,000, 20,000 K you give to people, bro. I love your program so much. So ngat wow eni we mero miyo alip pyeraryo ma wa medo i kom yub ma megwa. Well wow done. Thank wa you. jolo wa jolo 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 All right, all right. So ngo ma tye dong ngat eni watim That ni is a blessing dong. Mwaka pa ngato myero ocake maber gum madit ma wan tara pa luo waonyo gum meno i kom en. Pien charity start from home. Of course, of course, of course, of Thank course. you. Wek anen in ma itye woko keni wek wek abinongo link me PayPal ci waketo bot ngat eni wek ocwal mere cene me ocit bot oo botwa kany ci wakwang okat bot dano woko kuca. Now, namba cim ma megwa tye piny eno in ka igoyo cim ka eni cawa ni wacako dong yub me mic ocake dong ma kome. Mic dong ocake o. Now, namba cim ma megwa tye +1 801 970 2410. Nen ni ka igoyo cim ci mere wapeny lapeny ma tye ci mere in megi inongo ma kome. Kin wadok kong ka boko lok ka eni atima. Dira, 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 dira mono kimaro i kare mani. En ki karama ni go cako i kema kema karama ni go cito ni Dira kima dong cake o ki karama dong do bino kede nindo acel nindo acel ene dong New Year ene ni kato pien dano dong Yeah. okato ki i mwaka moni cene ni gudonyo i mwaka manyen ni ene dong tic ma, ma dano otiyo matek gupur pur gudoyo do nyo ki tic mo keken ma giculogi iye ki dyel nyo ki dyangi nyo ki gweni ene dong group ma nongo guyongo komgi kacel ma gilwongo ni association ene dong gibedo ki nen ni wan dong omyero dong kong wabido dong dwanwa kong dong i kor tic matek ma watiyo ni inongo ni nongo kongo tye kenyo ringo nongo tye kenyo jami weng ma nongo guyubo tye kenyo me kwero kato mwaka eni ma kun a ki i kom tic matek ma gin gutiyo ma giculgi kwede iye. En aye dira tye kumeno, dira in ngat ma nongo tic ocito obwoyo in nyo laco moni tye en acel keken lutino pud tino pe romo rero i poto ci waco Jon lutino awobe kong obin kong Jimmy ki Alfred ki anga ki Cesar ki Oyunga obin eh Roy Okot ki kono en Felix ki anga gubin ci gubino wun dong wucito wupur poto eni giyubo gire cam botwu ento ka pol kare nongo mukene eni ni nongo mukene gitiyo me nono ento pien tic eni dong nongo tye dit ni ladit eni dong waco an abiminiwu gin moni ci wun dong wucito wupur poto nino acel bene wureto oko ci dong ladit obiminiwu Nongo giwaco ni gipuro dira. Gipuro dira pien pe giculowu i caa-ni enoni so giculowu dong lacen dong. Ci leb acwali ni dira ni dira no itye ki ngec ki leb acwali maber dira eh? Dira no itiyo calo pud den ya. Okay, eni meno kit ma gilwongo kwede den. Pud den pud pe giculi. Okay, okay. Eh, ci dong gin dong giculi lacen ineno wa eni bene a i kom gen pien ka dano mugeno in ma in icito itiyo ticce ci owacci an abiculi ka i kunge cam ma nongo ocek ci bene lubo cikkene en ci dano ma geno ka bene in pe igene i kare mukene i mwaka manyen ma dok opoto kot dok tye dok ilwongo dano ocit ka konyi kare mukene dong dano pe bino pien nongo in pe icobo cikkeni macon. Yeah. All right. So, omino eni Samuel, Samuel Egole, Samuel Egole en aye owe miya alip 20 ene. Aneno comments pa ominwa acel Obuku Moses tye ka pwoyo Samuel matek ata pi miya alip 20 ene. Samuel tye wai cwala MTN number wek mere abol alip 20 ocit kunu. Now, En wabineno kit me cwalo namba bot in Samuel wek ibol cene en ocit okony ngat moni gang kwica pien ki ker me karama ni olo to ngat moni nongo mogo nongo odiyo alip apar konyo ngat moni in a very nice way an wiya po yang ka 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 anongo alip apar kama eni ee karama dong nguno karama kudo. Ci aneno vi we. Eh, cito aneno vidio, cito i wilo no cwet, man cwet tele no meno gak ocung i dogi ca weng no pien Big eh, bam. wa ya do pe wace. Ka inongo Jolly Jazz. Papa ka omaro kodi gima gilwongo ni Jolly Jazz. Eh, omaro ya. Ah, in imaro atima pe omaro, pa ageno atimo atima imaro Ah, Jolly atimo An Jazz. maro. pe gang. Yeah. No, en Jolly Jazz iwilo mere paket acel irubo ki pii maga angwen kulu. Ulu man pe dano weng do. Dwan mat mo ma no pe pe Inge pe inge kongo ba gin na dong pe watimo wa juice. inye en cupa soda in pien tye ki flavor mapapat mukene nen calo Coca Cola mukene nen calo Fanta so in dong iyenyo brand ma nongo rwatte ki brand ma megi dong eh Eh, eh ah nongo co Eh, tek ma pe lare eh eh, no kwo yot ma pe tem. So, eh, ento papa olo to ka imiyo ci ngato moni gang kweca olo it make their day, it make their day feel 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 like they're they, fulfilled. they're part of the Yeah. community, you know. Mm, That's that's mm. good. Now, Alfred, in aha ibedo malo malo pud pe gine. Ka ibiwaco wa ah mono kong dwan me karama megi bot lwak. Kin ma okuro jo ma goyo cim nongo me winning cen eni wek cen wacak bayo cen ocit woko i cawa ni. Pien gin atye ka yelo jabona kany myero amiyo woko. Ingeyo mic dong kade ka cwinyi nongo owaci mi, ka cwinyi owaci mi, ento ngato myero imi bote pud pe tye ka bino. Cene Weko ka in, eh, itamo ni awi cene tye ka in akaya ki jebo Kae kenyo. kae do pien ingeyo cwinya mar miyo gaya keken dong dano pud dong pe myero jolone. But Alfred ka owaco ol to dwan aryo adek mo dano bicako goyo cim. Alfred waco ma mono ki tung boti ja. Jal cim ingeyo ba jal Eh. gunya weng ma ki tye i jebo pa dano weng buto ganga ah ngo ma dok otime Ah! eni kong In lalonyo kikome. Ah, jal ka yamo ber koro adako ba. ao ya Ah, ka ber ngo ma in nong kun ba? Eh? ene kong ngo ma tye time eni kong Network ma mega itye ka yenge manok. Network ma mega tye ka yenge manok. But watye winyi gire. Ci an kamera do to en ma kun atye mito waco lok ki twon excitement mo amito lawiny Okay. onenwa onenwa onena kit Kin atye kin lok ma kwede lok Alfred Alfred we. mm Wanongo call acel moni tye ka bino i line wek anong kare me gamone o kan ci gamo wek anen Eh, kong lapeny me gamo acel bia ki piny bot piny atima. mukwongo kong. Mm. Aya. Hello caller. Eh, man anga ma tye lok kwede ni? Wapwoyo. eh eno ola do O- Ola man man ladit ene an angeyo Ola Merry awinjo Peter. dwane Christmas. ja Ola Peter. ngweco ko Ah, rwanyo koro Okay. lalo. Na Ola Alfred Peter, be koro wapwoyo lalo matek, na wapwoyo Ola matek me Peter. me goyo cim. In wati goyo cim i kwene? Oh, network man ineno en gin acel Olo ma koro nene lalo gin ki myero waye Alfred ni en tye goyo cim ki kasubi Kasubi. Igulu. kasubi gulu me en kasubi goyo squat i kom ladit en angeyo maber adada Ah, Okay. wapwoyo to pwoc bore. Merry But Christmas en to him. ti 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 ka connecting odugu tye yamo. Na Ola Peter Okay. atye ki Alfred ke yaka Robiana ka en ni. Ah, wan ojolo in wapwoyo in matek matek adada. Eh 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 eh. So now gin atye dong ba watim kite wek kit ma itye dong pud itye awinyo wa we. Eh, Lokke lokke tin rac wa bota wa kany weng network tye ka yelo wa an bene. eh, Oh. Ola Ci ma Peter, kamera Ola na Peter pa. no bino maber ento no myero ami lapeny ma mege ma yoyote wek ogene oko pien network ka yelo dano ki man pe dok no ogen pe myero Be wa ket mi cene wa mi cene wa mi cene gunya tye ka kaya ma konye pe gunya buru gang dano weng buru ganga. Now, oh, yeah, oh, oh, watye winyi dong, watye winyi. Fari question. Now, Ola Peter. Oh my Oh. goodness. Watimo kete. Kiwacho Mm. first come first serve. Ola Peter tye yamo gere En nene. dong ocoyo acoya wan dong wakwano ngat moni dong. Eh. An Question amiyo ma lapenyo go Ola Peter pien anongo tye i galle mada. Ola Okay, in Peter, Mi lapeny. Mi lapenyo, mi lapeny bot Ola Peter. Ola Peter dano adi ma kumene gitye i program i cani ma gitye live i cani. Amyero imina kong nyinggi kong dano adek ma tye live i cani. Yeah, lapeny ma tye ai bot uh, la, Alfred. ladit acel ma ka eni tye ka waco ni itye neno dano adi ma tye i studio cawa ni wek in ilo me Winyo tyen mi winyo wa dwangi. Alfred is not on the screen. Eh, mego acel ki co aryo nying tika er ngeyo nying gi mo tika nying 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 Alfred, okay. Eh. Eh, now ola pit ata atama gin atye ola pit awa ni neno mega acel Nen ki co dano aryo. adek. Ci te lok ni en anen ni ola pit okato peny oko. Ola pit onongo 10,000 no. Aya! Bwa Ola bwa pit bwa in bwa gin bwa akiro. bwa bwa. Nama ci meni nama ci maber me cwalo cen omigi wa. Eh. Ayelo pe. Aya, wek aco Ah, nama in ci i meni kwo ni ci le piny acel kany ma obedo doko maber. alip apar. In no alip apar ko gi bot tara pa luo i cawa ni. Ayelo pe, wan opwoyo Opwoyo. matek. In imedi ki neno wa nene sharing Wa our show to any other people ma tye woko kenyo. walego iri yot kom ikat karama maber ki mwaka manyen bene ocaka maber boti ki family. Aya ber matek, Wapwoyo. ber matek wala Peter. In icwal mot bot Ber. jo ma woko kenyo bene. Wapwoyo matek. Ceno amigo bi oyo Cwalo cim pwoc. i show right away. Wapwoyo matek. Bye bye. Thank you. Awaco gin yot calo coyo acel, yot calo bada yom. Waneno kong. Gima acel med ki acel do. Wai dano adi ma tye neno, wen tye neno dano adek, co aryo ki dako acel. That's perfect Uh-huh. answer. Kong wadok kong i wic me gang kwan ya atima kene wadok kong manok. Wic me gang kwan PLE, Primary Leaving Examination, right? Ingeyo peny lutino mukene otino kwano kono i Kampala kono kwano ento peny gikelo wa rom aroma ki neno. But pwony ma tye yo i dyere nongo kuca i kare ma yam con ca nongo ngeyo bot keny nongo pinye pe obedo maber twal but pe gi consider ni jo eni pe okwano twal jo eni gubedo gin piny bino mukene tek ata bot jo mukene ni but inongo ni lutino mukene pud they still have time to push to get even first grade. Kit kwo me kwan gang kuca i kare omego ni angeyo ni ma mego pat ki ma mego gire mego obedo nining kong i kare omego ni angeyo ni mego ni competition obedo dwong dano gang yang Ah, one no competition tye muromo. Eh. An pi primary na akwano i Mary Immaculate wapyem apyema awobi moni onye apoka ci anyaka moni onye acomo. Ka an abedo namba acel, poka bedo namba aryo, myero walweny. Ka en obedo namba acel, an abedo namba aryo, myero walweny. Lweny Nen. ningo ki pepa mono Lweny kede o kom bun ki kome, Kom bun ki kome? tinge ki e bayo abaya ki ki i kin wa woko. An dong myero ka acito gang myero abed namba acel. Ci dok i kunge P7 nongo acito akwano i Matene. Wan kurac ki ki my younger brother anywar gilwongo ni en ewor. Neno. Ci wan an anyaka i kingi co angwen. Ci watimo peny maber adada an anongo aggregates angwen aloyo gin jo mukene ni. Me cito i senior one then i senior one acito i Sacred Heart. Neno. Ka dong i kunge dong senior 4 ma myero adony i senior 5 dong aa abino woko dong. Neno. Kit kwan magi dok obedo gin dok ka odongo gum i kome ka ngat oloyo lawote kong Myero idong oketo gum. kalam piny Kineno dwon opongo ca cun ogwal poko myero ongol kwiyo. Oketo kalam That piny was ki the buk waci highest eni competition. eni watyeko kong watyeko kong aconya aconya kong. Aconya aconya kong ilunyo ilunyo woro i polo cen. Ci inongo ni dano wa myero gukwan ki dong bat babana bene ka dano odugo gang ki iyweyo living room dit dano weng bedo kenyo in imuli itero report card ni me waco ni an dong penyo tum result na en ngat moni bene bino an bene penyo tum result ma mega en. Ci inongo ni gi be going through report pa dano ka kwene ka ma goro ni tye ka kama kwene ka ma ikato lutino awobe gangwa onongo dwong ki signing laco acel awobi acel ki lutino aryo myero inen ni assignment ma gimini itimo ityeko dok i explaining kit ma in io kwede me nongo result eno ni. Neno. Okay, okay, okay. Ki bene kwan ka nongo in icoyo gimini coc ma in icoyo myero ikwan no. Myero inen bene icoyo nining, spelling bene myero in ibed ka gene spelling ki i wii. Mm. En dong en iloko i kwan eno Ci kwan omiyo lutino nongo dano tye committed me neno ni kwano pe kwano gin acel keken kwano dong madwong ata. Ento i kare mukene ma lamegina madito ma onongo gukwano ma onongo wan pud watye wa i caro wa gang nongo an pud pe akwano aneno onongo kare mukene nongo mac pe ento odii eni-ni gililo giwiyo odii bedo calo tar ci iketo icomo i kom gine mo ci icwinyo mac i wiye lyel dok laput. Kene kong ket diro ma kong dong dano keto Eh, ililo Kene odii keto odii nongo mac. pe kirego odii nyim ma nongo pe kirego ma ma pwot tye gak gak ci in ililo oko ililo ililo i cingi ci dong in icwinyo laput i wiye cibo dong Cwiny kenyo mere lyel. meno mac eno mac me kwano buk Eh, eno. meno mac. Ci inongo ni lutino onongo gikwano ka ma mac pe lutino kwano. Ento lutino An mukene ma oto dong gitye wa i Kampala gitye i taun eni-ni kare mukene kwo ma nongo tye lamal weko latin pe concentrating me neno ni en enongo kare me kwan maber. Ineno? Ci omiyo lutino ma kumeno po naka yam mamana waco kwo ma wan watye iye eni myero wamoku kwo. Cing eni ma wun wuneno cinga eni tye kerone weng tye papat. Cinga me acuc eni ni is more you know stronger than the left hand side. Now kwo bene ka in dano ma itye ingeyo ni jami weng pe woto mayot. Ka kuc tye, mak kucci ni ki cing me ngo? Cing me acam. Pien eno ni ka opoto dong olalo dong in iromo cito kwede. Ento ka can tye imako ki cingi me acuc gin mo ma biloyi pe. Pien ibineno ni kit yo mo keken, kit peko mo keken, kero ma in itye kwede konyo in me kato ki i peko ni eni ma nongo tye ni. Dok Now, peko ma nongo in bene ibikato ki iye ni jingo in iweko ibedo ngat matek. En en dong kit ineno kit ma ga kite wa kite wun wukwano kwede ga nongo obedo tek tye ocwinyo ocwinyo odii wek olyel dok mac ci okwan buk i dyewor pien odyeceng nongo pe gilaro odyeceng nongo ocito i poto ocito ka doo ocito ka tweyo yen ocito ka timo nga gane dwong woko ata so Yeah. ka in ineno dong kong mot ki lutini mukene ma nongo gin gikwano nongo mac tye nya kwo tangi bene nongo tye ma rubogi but wun wukwano standard i kare megwa ni onongo olo to lapwot onongo wacwinyo lapwot olo to odii dok odii dok pe wagengo twal i kare me kame odii cam pe balo pe nongo cam mitte odii dok dek ma nongo myero icam. But lapwot onongo wacwinyo lapwot wang otyeno ka man eni wacato moo tar kong nongo kiketo i galan gine eni gil tye iye iwoto kwede moo tar moo tar moo tar iwinyo ngat mo lwongo ni aa wod akela mo ibino igoyo gil aryo omiyi miya acel ibolo i jaba walange ki kam kumeno but dano okwano mapol i kare ma gin but again jo mukene gum okayi jo mukene gum pe okayi nga mukene but kwo olo to gin anyim but i kare ni ga tye ka settling dano tye gang olo to wanene olo to watero lutino i gang kwan ga mukene ma mitte pi gang kwan cwal latin okwan pien gum moni ma bino i anyim ma mito ngat okwano nyo ngat ka icwalo kwano gumme bedo megi in lanyut ma gin gumme bedo megi so nen kong kany nen kong Amen. Alfred is back. Ngat mono Alfred be ocwalo. odugo Ngat mono ocwalo message kenyo. Ki en en ni Alfred Mucho en owola pit tye remind ni owola Peter from Kasubi. Okay. Yeah, angeyo ni Alfred gin owola Peter gingene. Oh, Pe tutwal. Ento awinjo Owaco ber atye ingeyo beko na abeka. en ngeyo ngat. yeah. Owinyo ki dwane. Mm. Ci dong So, Alfred, in kare me kwan ma naka yam wan watye i loko lok me kwan, ngo ngo mutimme i kare ma in ikwano gang? Experience ango ma tye ma iromo sharing? Ipur kwano ni mo nyo opyem i ot class nyo nining? Atimo wek gin gidongo bun i kome ka ngat oloyo An lawote i ot kwan. an pud atye muted kenya ba. Watye winyi. Itye winya? Yeah, watye winyi Maber maber. Eh, adada, ma in cik mon. Angeyo wan okwano i kare me ngwec mony, kare me kilwongo ni ngo DP me inongo ni cukul moni a ki i caro kuca ki ngweco nongo pe bino i taun kwan nongo tek Integrated school. Ya, ot mo madii madii bene nongo peke, obedo i ngom kikome ni. Gin ma wiya po iye i kwanna ene kare me laro nongo en dek eni ma nongo waryeme en i lain ni wacamo en kwon moni kwon moni ma yelo ni kwon Gwoke be wa yelo jal. dek be Ene yelo yelo kon eh we yelo moni kwon ma wero yelo kon kwane miel yelo kon mito Jal pong ka ka nyiri. iwaco pi loke laro loke laro lain kwon kong me jal we nyuka keken cawa angwen dano poto wa i cuburia. jal wan pe wamito keng kwan pi dek world food jal eh ka nyen ma ki wai a kong tin dong kong po cere gang kwan dong kong ocere i poto dong a no dano cwiny ki dek winye ma pe lare ngeyo no pingo pe pi maro kwan lok kom jami akura eh i gang kwan kuca so ma nongo i pud time keeper pud pe ogoyo lang nongo pud tye wot awota me cere ka goyo lang nongo lutino kwan dong weng dong tye woko Oryero eh dong. yeah so Oh. kwanne mere Wiya obedo mere labany bany mere kumeno gire Wiya po ni woto ki ki cabuk de girwako ki ciwan cawan ibedo ki cabuk. Eh, Polo bene le cawan ken ma buk bene irwenyo pole weng. ingeyo Ento ingeyo cawan igwoko. ingeyo cwan mono an atiyo abic eh Ah, in ci double dealers. Wek awacci atima, cam me gang kwan-ni pe kicamo me yengo, kicamo me tyekone. Wange ineno tum ma inongo ni icamo ma mono plate abicel, ento ka icito pud prefects tye wai in dong icamo ingoli an ateri line nongo dog otwo nongo ijwayo i kor ot dong inga pe oguri gin mo keken. En dong ka in iyengo meno pe romo cito ka two dilo do. Ah, Nga tamo pi dek turo me kong. cukul pe yengo ngat mo. Gin You me know, Anyway, Ityeko in atyeka itye ya. woko ki nene igoyo cim keno oboko boko lokke go cim ilo cene ma tye cene ma tye cene tye kuro in akura go An cim wiya wek opong aca ni gunya keken tye ka yelo koma aca en tye ka kwanyo wa network ka ki ka en pe angeyo pingo ne dek Ai, pe pong a wa ki piny. timo ne. wek Man dong ipong calo gin Jimmy, eh man kot moni mono ma poto i aceke me mwaka ni kilwongo ni ngo ce kot moni eno ni Kijumi en dong ma cako cweyo odiko wa odiko mukene ni eh kot kijumi do. Kijumi ko ma cweyo matek adada ma nongo ka kare me oro obedo tye magwar inongo dano opyelo i teng yo dano pot muyeme gi kono gin ango gi kot eni gilwongo ni ngo Jimmy? Kot eni ogwa cet. Ah. Kot eni gilwongo ni ogwa cet, kot ogwa cet. Ah. Obino ka cok en cet ma dako konye ni dong weko cwalo weng. Cet karama cet nino acel nongo dano pyelo ata gi or eni Kot-ti bino mere ci walo dong. Walo yugi weng ter ter lar kede i i i Weng kulu. ter di lum kuca. En Ento kome cabit aryo adek twi doko bol dano cito Cal puro we, bol en weng acole nongo bene ki tye strategic marac i kwo. Eh? Because ma acel gin eni ko twi odugo bol en dano aye dok bene ocamo. Poto mogo Eh. ma angeyo macok ki teng kulu aye manure keken doki. Eh? Anyway, laminwa moni Flavia Okello Teddy tye ka penyo ni amoro wun ducu uh, eni mono Wan Luo TV keje group mapat. Uh, Flavia eni ni tara pa Luo TV man eni gima paco wan weng jo ma paco kwica wa bino mere line me kelo pwoc waloko kany ceng adek ki ceng adek eni tara pa Luo TV pat ki Wan Luo TV. Wan Luo TV ageni tye station ma tye Kampala go. Ah, But Bakumano, TV pa And Choli. Tar pa Luo TV is an online TV show ma en otini ma pace ken Robiana eno ene mana anyira ceba eno an bene aa ka ceba ene jale aa ki gulu uyuga kwena Ah, wan koje i balo koc jal. eno Angak kede vu baro. eno Tema do cha. eno do Ari eno do kede Wai ling kum. kede di anyway poto. Ah. wati wati no kola acel kene wagamu wek obino gamo ma mege ko Okay. ogamo ma Cene, mege Alright. cene, ceba cene, cene, cene kome. Wek obino gamo miye cente. Cene me nyanya ki tungulu pe tye peko i wange. Okot Gerald Yes. itye ni ngo ja itye ni ngo Itye ni odong Jimmy. Atiyo ma kome, atiyo ma kome. Wapwoyo goyo cim i tara pa luo. Aneno program oke. Apwoyo bene aneno program oketo ta doro kede. Ah, watye ka boko lok tin jal ki miyo mic me karama. Ingeyo karama ka obino ka man mito ipoko ki lawoti. Ya, ene tye kumeno gire. Yeah, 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 yeah. Ingeyo ka eni watye ki dano aryo ma tye ka konyo kor program ma tye tin, but Ageni olto in omyero inong mo me gine en me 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 coda mo onyo ja gwok ituko tin pi ngato mo ba eh ingeyo jo mukene waco ni aa wek alo ka aloyo cene amiyo bot mego mo nyo kec ituko pi in. No, atye ki dano ma twero miyo igi bene. Pien atye ka kubbe ki dano wek ngo go calling but the network en tye ka yelogi. Eh. Eh, network tye ka yelo dano kany. Ange Nen net mega bene tye ka yute ayute. So En ma pud lak pe nen weko tar migi pa tye ni luo. wek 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 wanen ma migi eko ka ce gin kit in inongo ni igwoko ijawa me onyo imiyo bot ngat okene bal pe. Ah lapeny bi a ki bot laminwa Robin Atim ci Atwero gwokone i jami ma mega gire bene. ayela pe meno en i tam ma megi dong no. Eh, Laminwa wek wek laminwa oba lapeny ma mege ma tye bot in wek ilo ma mege o. Laminwa wac ma mege ba. Ah, an apwoyo tutwal ah, ominwa in me bino me neno wa tin. In pe angeyo ka naka ineno tar pa luo program ceng adek ki ceng adek. Pera, aneno pi kare malac en wakubbe bene waloko kare malac. An acel atimo gine program acel pa tar pa luo ma gutwalo acente mo ma alip pyerabongwen then acel acel a delivering from ladit mo ma nongo abedo ka nenone then kwona Oh. Yeah, video and we are probably sharing but mate YouTube channel. Yeah. Yeah, now Okay. lamin cwal ba la penyo mi ocet bot nyer pien en ti en ti pioneer ma megwa dong en ti pioneer Ah, ba ka en dong no peny atye i gin mukato cabit mukato ni ka in ineno tar pa luo ah, itamo ni tar pa luo tye pi tyen lok ango? Network aye tye ayenge o ba. Okay, lamin mo penyo ni tar pa luo cung pingo? Tar pa luo. Tara pa luo. Eh. Tara pa luo kit ma an atwero niang kwede an kit ma nongo program gi goyo kwede. Tye ka cung pi like tero pa luo weng kit ma nongo luo kwo kwede tekwarogi and jami madwong adada ma cung i kom luo. Yeah. Eni laminwa Igamo kome ki kome. Okot okot Pien jaro okot jaro. inongo alip apar-ko. Pien wan Okot. tar pa luo watye ma wamito roco, watye ki aroco tekwaro pa Acholi. Kit ma ya Acholi tye kwede, tekwaro ni waco ni ngo? Piny dong tye ka cido bot wan, myero wadwok tekwaro pa Acholi cen wek dano gunge kit ma yang wan okwo kwede. Myero tekwarowa pe oto. Apwoyo tutwal. Wow, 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 Okot wow, jaro wow. onongo onongo ma mege eko mere ijaba en okot jaro En wapwoyo wa matek. pa. Now, nama cimmi eni ma in igoyo kwede ni en aye mobile money ni? Hello? Okot jaro do poto rwenyo oko ngat okene tye ka dugo i line kany ngat okene tye ka goyo cim anongo kola mukene okot jaro nama cim ene ma otiyo kwede. Okay, coyo piny wa. Yeah, coyo piny. Wek Okay. wanong the next caller. Caller mukene anga? Opoto rweny tye ka donyo rweny donyo rweny donyo rweny donyo man anga eni wanen kong eni the network is disturbing me okay oh god we network tye ka yelo but hello caller wan watye man anga tye ka goyo cim i kwene I kwene. Hello? Oh, Oh. en network pa wegi ni. Ingeyo ga pa wegi ger ga pa mono we tiyo ki jwaro. Eni panga kono jwaro dok tung akwene. Network in layelo pe tem tung pa jo bot Uganda kuca. But in ngat ma tye ka calling ka ce inen network miyo oyubbe olto magin. Hello? Watye watye maber man anga? Man anga eni? Anga tye ka goyo cim-mi? Oh Jesus. All right. Anyway, Wek wanen ka ce ogoyo cim odwogo len ka eni waneno kit ma ekubo en me dwoko en yamo wek obin oloo ma mege bene ngeyo ka dong itye ka yele dok me network yeli nga gini. En dong miyo mere. Alfred dong cene tye ka yelo kome. Tye Kukulu ka wiye. yelo Alfred koma pe lar. An dong can ngato keken mugoyo cim me tiko waco me nye kit program apwony an. Miyo Ah, in cene ka cene kome. tye yelo komi dong Tye ka Alfred. yelo. Kod Lit. Lit. ka lit ka Mhm. mony pong lori. Ah, agamo. Gamen. Agamo. En agamo. Ah, okok. Na okoko ah Ah, Jimmy. wek wek miya miya aryo miya aryo. Ah, kibiti. Ah, no. Pingo in wini obedo kibirit? Pien pien ineno ah, kibiriti en aye kibedo i bok ma nongo ki Ah, ah, in ikwinyo kare mada. Wak dong abol bat Jimmy. Jimmy, Cine ko coach. ipong koma be Mara do, bin. pong koma ki dola mo do. Jimmy tye ka yila yila. Kong dong wawor ki kwo. Wang dano mukene guwor ki bino. Man pa Jimmy, coach Jimmy. Lit. Ka lit ka, muzee obuto i ot ye tiko ti wa woko. Meno en ni anyogi, win anyogi ko. Ha! Maki Ye sut tiko buto cani. woko. Tye wange kikome. Anyway, Coach, anyway. aba tye ka Mhm. celo coach. Okay, Lit. lit. Acuyo bye cawe cuwa we. Abworo. Ah, COVID do ocito Ah, dok ingeyo dok okato ya. Ah, coach. Lit. Lit. America. Aha. Ikuda wawuri. Huh? Ikuda Mo- wawuri. Ikuda wawuri. Eh, tima. Nge Ah, wan wan ote ame kare pa Museveni ba. Ginen ma wanyne kar wa kombiri pud tye ka latin ma ginywalo awo pud binongo tye. En oweko tar pa luo tye ka kelo en eni live tye-ni. En dong kom nyige kikome i tar pa luo kany-ni. Awacci gamme lapenyo dong cene oduk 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 cene nyanya cene tungulu tyen me wabedo mine me madwong ata kenyo. Ah, jo aryo gunongo ma Atima yot eni ma tek tyen dong eni ma tek. tyen yo kome. Now, gin ene ni ikuda wawuri ene lukolo ngwen. Neno lukolo ngwen alupi giwoto ka aryo aryo. Oh, keken leb acol dok tek okare ngeyo leb acol ma yung malo kuca ni no dok tek ma konye dok be pe. Ikuda Ah, wawuri. pe bala. Ah. Ah, Jimmy, itye ki mo dok eh? Ah, bora pe pud ba. Ah, jan we jone gitye kwere viewers gitye kwe cene tye mere ma kome nge gunya ni puro gar dano ero an coko weng tye ngo tin tye jeba na Tin kare tin myero tin amiyo obuto weng gangi weng weng. weng pud dano aryo keken oloyo cene ko Na Kong aryo dong pud wan keken. lok kong mani gin me cik me acholi. Ah, kare mukato angec angeyo ni viewers kon bibino iye giloko lok kom abila. Abila ite cik me acholi obedo gin ango? Ite cik ma megwa me i acholi ka wan waneno lok me abila, abila obedo ah, tipo pa kwariwa ma nongo onywalo dog kaka moni enoni generations maromo adek nyo angwen mukato angec. Wano En aye wakor acel ma tye bino en pange ka wagamo ka ya omede gam pange. gam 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 pire tek eni just you know interlude. Hello caller. Hello. Hello. Oh, that work. Mana ngane. Awinjo te diyo te diyo piny kwica. Hello. Hello. Oh boy. Oh dear, network tin tye ka yelo dano do. Network tye ka yenge ma pe dong item dong. Tye ka Yeah. yenge yenge mo ma dong bene. Pe ango me atim. Ingeyo ka neno aromo keto antena pire kena ci cumo antena ko cungo liking wa i di piny kwica. Hello. Hello? Man anga? Eh, eni Odong Yasin. Odum. Ci lokke kwene. Odong, Odong, Odong Yasin. Odong Yasim. Odong Yasim. Man namesake. Ja Odong Odong di go cimi kwena. Ah, an atye, atye Kenya. Iti Kenya cok aneno plus 254. Well, okay. Man wom Nairobi ano. Ah, Eh, now ah, uri ning. watye watye ma kome Watye watye Mr. Odong. maber. Ba po chunya yom chunya yom tutwal me winyo dwonu Ah, wapwoyo Wan matek. Wan pwoyo chunywa yom pwoyo me ma kwe megi. citene. Na wong me ukwongera fu utwal me yabu wi lau me yabu wi lupo kamaleng me weko ging'eyo leba choli maleng inshallah apu matek tutwal wiro la chwech bene ome ogo ir gum iro inshallah Wan opwoyo Wan matek. Wan pwoyo. opwoyo pwoc. Naam. Eh. Walego lacwec bene ogwoki. Now, Mr. Odong, dano tin tye ka loyo cente mo manok eni bot jo ma rom olto wek no okony wilo tungulu ki nyanya gi ki lacir ki wanjiri wek kit ker me karama ni. In itamo ni ibituko pi in ke tini imito tuko pi ngat mo ma tye i caro kwica wek me no wacwal gin oo bote. Ah, aromo tuko gire ir an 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 kena kena inshallah aromo tuko ir an kena kena bene. Okay. Pien ma atye eni bene kama an atye iye ni bene atye ki line me Uganda, atye ki line me paco kenyo ma bene peko moro pe. Okay. Ah, yeah. Ah, now, gina, gina tye dong watim kiti. Wanen yo me nongo Naam. lapeny mo acel. Eh. Wek, wek, wek Naam. igam moko. Watye ki lapeny acel pi in, wek igam ilo cene ene inong Naam. oko. En wamiye wamiye Uganda shillings. Ngaro mo tye ma en romo miyone gang. En Oh, owaco Kit ni ma Kenya, me Uganda tye. gine, wal remit chwalo wa Kenya shilling weng, pien, Owac, okope Okay. tye ki namba me, ya, okope ke, tye ki ka, namba me ke Uganda dollar ko bene. loke i Kenya shilling dit bene. Okay. Ya, That's good. dit. Ah. En, en okope tye ki namba me Uganda shilling, me, me Uganda namba bene tye kede. Duc. Alfred, kong dong fire you questions. Now, Please. lapeny, lapeny tye kire eni. Lapeny tye about Alfred. Alfred, mi Yes. lapeny, mi, mi lapeny boro minwa. Odong. Odong. Naam. An lapeny atye kuman ba. Tara pa luo mono nonge i platform ma mene nyo ginen kwene. Itye winyo peny, itye winyo penyo. Anu network ti bene tye ka ngol man no kong ke no ka legi kong dok inwo odoco inshallah. Okay. Alfred openyo Wek ni akobi leb lao anwo ni itye kede accents me leng akobo ni tara pa luo ma wan tye eni nonge i platform mene. The platform ma papat. Yeah. Tara pa luo show me tara pa luo ineno i platform mane ite i social media mane ma inen ma nen iye. Mera Okay, ki yung bora anu tye i TV ma ma tutwale wok atiyo kede Facebook me neno ne. Okay. Alright. Mario. Naam. Mario ne eni Kene no. dok tye. Na platform adi ma tara pa luo tye kede ma in ing'eyo ne. Ma en ne. Ma in ing'eyo ne ang'e ni ineno i Facebook mukene tye ma in ma in ing'eyo ne tara pa luo tye kede bene. Pien ma koketi tara pa luo ma Instagram bene Telegram tye ma i Facebook bene tye Aha. na ma i WhatsApp bene tye. Okay. Yeah. Ah, En kom dok. Odong Yasin, an amiyi mere so mere ma kome alubo pa mere bidonyo i Naam. kad ma mege ka kenyo. In Lubo inongo pa. iloyo iloyo shilling eni alip apar Uganda shilling eni iloyo gire Naam. ma kome. Naam. Iloyo cene eni odong. Now 10,000 nama cim Uganda nama cim ma shilling. wati kede eni ni keje itye ki nama mukene ma myero ocwal Me cene me iye. MTN. Wa kopa nama ne. MTN. Jera abiro abiro Eh. abicel abic angwen Abicel abic angwen. Aha. abongwen acel Abongwen acel. abongwen acel. Abongwen acel. Nying obunen Odong Yasin. Odongo Yasin. Odongo Yasin. Naam. Yasin nam. No, No. yes. MT was nam. Yes. Yes. Okay. Okay, Yasim with the Yes. S, I M or C. Ano ni eh. Wek Eh. jo ma kitye ka loyo cene ko tim ber ko typing nying kikome because itwero balo nying ki spelling acel keken no balo jami weng cene ni pe Now, obitero. Mr. Odongo Yasim, ka ka twere text me your name, text me your name and your phone number again, just here to confirm, to Okay, I verify. will take it now, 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 now. All right. Thank Thank you so you. much, Thank you. Odongo Yasim. You won yourself 10,000 shillings. I Mara I en jaluo chwal kikome mot ma bot me jo ma Kenya. Kenya eni leb kikome eh. Or Ti four winjo to leb achon lebe kiro ti kere. Mm. Mano en Mano odong mego Yasin ma koma. ya ki i Kenya. Mano en a ki i Kenya. Man In kilwongo mego ni wa Kenya odongo eh. Gin dok kilwongo ni odongo. Dano Odongo poko poka Yasin. Odongo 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 Yasin. Yeah man. Wan tye Ah, be kany ka miyo cene cene bin mere kany atir kol go me nama cim ma tye ka eni ni ibin ilo mere cene mo mere ma biwilo mere ko ki gin ango pe dong angeyo tungulu kede nyanya pe dong angeyo Jimmy gin ki Maro loyo ki cene soda. bitimo ngo? Maro soda Ka pok. aloyo cene eni, cene eni ka aloyo na na awaco pire. Dong cito kede i pok joint. Ako awaco atye ki mego atye ki mego mo i caro kwica ma en konyo mege madongo ma dok tye i nyim en dok en bene mwaka ni ocito tye wa mwaka pyerabicel dong ki wiye but en miyo kony bot mege madongo ma tye i nyime calo dada mege madit bene ca ma odoyo layat pa dadane weng labongo penyo gin mo pire bene kulu. Just Oh. ma goyo cim waci amego layat mi room cok cok romo doo ko ni layat ma dong romo doo ah, ki doyo dong wa nga odoyo ni ah, latin obino gire okonya odoyo en ci owaco nyiya waci ah, eni en dano myero wakony kene ngat ma bino a me ki cwinye bino timo gin moni layat odoyo layat ma romo pi katala aryo kulu odoyo tyeko weng ma bene pe openyo gin mo pire. Wow. So kit dano ma No kite eni appreciating. eni an atuko amiyo acwalo ceno mega acito bote cut wek nongo omi kony bot en pien nongo en okonyo ngat ma nongo kero mege pe romo konyone so it's good to give back bot dano ma kite eni. So en lapenyo mi agamo eno pe ka aloyo ceno nyo ko but You're restricted. You can't play. You would have loved to play. And you can but ngate ere but pe bala. pe bala pe bala pe bala an ayenyo yo mukene Eni kon eni kono waneno kit atima koni teri kede dong. Wagiko. Pe bala ene wati paje keken. no Koni no wun mo ki paco la ma ma ko di. Atima pa ka iwinyo nying lutuk odilo moni ma kicako pa dyewu ka kilwongo ni Oyo Republic. Ha. Iwinyo nyinge? Yeah, awinyo. There's a ton there's a tournament ma kicako. They're actually playing a soccer league right now tournament ma tye going on i Padibe Town Council. But Yeah. the league name kilwongo ni Oyo Republic. Ingeyo dano Biro yo Oyo dwong pa dibe adada yo dong creating his own republic. Ingeyo oywek oywek ka mo keken ni pa lupadyo moro yo wan lupadyo moro yo ngage. So jo wa kero wa wan moro yo ka mo keken ni pingo pe wacak nying team nying league mege lwongo ni Oyo Republic. So Oyo Republic gitye ka tuko matek mada. Ludito me government calo MPs gitye ka cunge ki me neno ni tuko owoto maber. Eni wacwalo dong guro waguro lutino ka ce giyweyo ka gitino tye bedo bedo wek lutino gutuki gubot wigi eni ngom komiti ma guyubo Oyo Republic eni gutimo maber mada. So Aneno anyway, latin ma lawor acel ocoyo kenyo wacci mego ah, Honorable Acora Nancy tye ka tic matek tutwal ma oweko gin Kubi Bulu gitye ka neno gi dok dano ma anyim gitye dok gin aye gibibedo luleyo me anyim. Eni gin mo maber adada i mwaka pyeraryo mukato angec gin ma kumeno pe otimme. Ci gilego ni kit tela ma kuman ma mego Nancy Acora tye kwede omyero lutela mukene weng gunen ni ki ilo bulu malo. Yeah, yeah, Ci yeah. atamo ni gin eni gin maber adada pien gu sharing en i WhatsApp group moni. Yeah. All right, let's see. Ngaro ma tye goyo cim en ka onen kong ngaro tye goyo cim mukene dok kong obin line ka eni. Oh, man odongo Yasim again. Nam nam woko e. Ah, neno nama cime o, nama cime o. Ini ko merong chene bino Okay, cime dong okay. Kenya. Eno ni ma mega. Ah, yeah. Spelling Ah, ma yeah. nyeri is correct. Ocwalo weng. Okay, okay, ber Okay. tutwal. Thank you. Thank you. An Okay. awaco. So, anyway, ange lutuku Oyo dilo tye mapol Republic. mada. Lutini mua ki Agago gucito Tanzania, was it Tanzania ma gucito guloyo tuku man ki Tanzania macalo? Jo mukene bene gua ki Kitgum ma gi leading gine Oryem Kissinger. En leading gin gucito guloyo kunu ci gudugo aneno en bene WhatsApp go sharing go winning. Lutino ma tye ki diro ma tye ki ngec me tuku tye tung kumalo kwe madwong ya keken ni opportunity peke peke aye. Support. Exposure eni pe support pe waneko to waribo cingwa pi lutini ma tye ka tuku ni wacwalogi anyim wek lutino onyut ngec ma mege lutino tye ki talent mabeco adada tung kumalo kwica in inong kare me cako nyuto ni we expose them wek gunong opportunity me cito anyim. Ingeyo tuko jo mukene neno ya eni balo cawa nga Kariya i kare-ni tye gin mo keken ma iromo timone, kono i tuko, kono i kwan eni bene ga weng tye ki opportunity ma iromo timo you make a living out of ka idongo idoko dit. So lutini ma tye ki neno tye ki ngec nyo miti me timo gin moni support them wek ngo eni konyogi i anyim bene. So Ineno wa, dano ma giyero-gi myero obed jo ma gitye ki wang me neno anyim dok bene Jo ma dong otege-ni kong dong bene wubed gang me gwoko likwayo ya, me boko dodoo ki likwayo gang. Pien kare ma mego bene nongo dong okato oko, myero kong dong jamine myero aleya ba, myero kilee aleya. Wun wuneno lani ca-ni ni kare ma Jaro Mapenduzi tye i Gulu kenyo, en obedo LC5 me Gulu, dano mapol tuko obedo tye. Dano oa i Tanzania, dano oa i Kenya, dano oa i Rwanda, dano oa kwen ma gulu opong ma ineno iwacci en aye kit dongo lobo ma gimito ni eno. Ene mene Neno. kelo revenue, kelo revenue city maber mada. Eh, gikelo dano ma nongo gitye ki, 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 ki wang me neno ni anyim me, me lobo eni tye kwene, anyim pa lutino tye kwene, ngo ma myero kitim. Labolle calo ominwa Jimmy Amone me, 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 me Madi Pei kaca, Gubiyubo cultural event mubedo i Kitgum. Ibinongo ni kit kwai cam nyo kit kwai jami ma dok i tekwaro me Acholi weng obedo tye. En kit ga ma kit eni omyero oto wa nongo kare me me lok So iye mapol wek inongo ni en kare ugam. lutino ma niang gudongo gubedo i towns ma pe guneno Kit kwer me gine pa Acholi eni pe gingeyo ni tye kit giwacci gin ma pe ingeyo pe bothering in ento ka ingeyo ni tye ci dok mini miti me neno ni kit gin eni mono tye nining tye pi gin ango nga gi ma nongo neno ni omyero tye ni obed tye ki gwok obed maber te kwaro Acholi tye ki kal kwaro tye jami eni weng myero gin gunen ni cultural values pa Acholi omyero obed expose bot lutino, lutino myero gunge tekwaro ma megwa kite tye kwede. En aye tam maber, tam maber adada. Alfred, in Yeah. ituko tuko ngo ma gin ma pud nongo idongo adonga ni ga? Nongo iweyo Alfred nongo ka odongo bibedo latuko eni matek mada. Mo tika me timo tye kec mege eni mako meri kalam keken. An i kare mi mi tino na Ka lok dong gumiyo pien kome dong adit ba. Ah, gin, gin ma angeyo ni abedo ka tuko ni maber tutwal en aye gweyo odilo. Ma an kwanna kikome ma kiculo school fees en obedo from primary to P7. Ento mukene dong weng dong agweyo agweya dong ki tyena. So eni aye tuko ma abedo atuko ento madok calo tuko me tekwaro macalo myel acoligi nga nga gini an abedo mere ka cito me ka nene anena mere ento an dok Lubanga dok omiya gum dok pe angeyo kor gum an dok anginyo anginya aye marac mukato kare ento ka dok wek amyel calo calo mon calo co eni ma gimyelo giyengo ngutgi nga nga dok bene pe atwero. Cagwok nongo Icako maro lok ma me tye nginyi eni nining kong? oloko Eh? pyere okwanyo oketo pye In mapat icako ngic nining? Ngo muweko inongo iwaco co nginyo? Co kite pe nginyo ento nginy ma an acako ka nginyone ni aneno kite mon nginyo kede ci gicito ka moko en ma nongo co tye ka goyo awal ci dako tu dong nongo epyero buputo an dong aye otemone ci anongo ni abe atwero ci inongo angiye kare bene Dong ka ipyere in bene yo inginyo icito imoko ki anga? ento nongo peko tye ka kenyo dong. In myero iwek lok me nginyo be. Myero inen ni icako Ento lok me pwonyo myel bwola, myel otole, myel orak. We in wan an dong mere watye wa awaco ka mere eni ni dong jamine dong tek ka konye dong bene Wan peke ya. wakany ngo wan watye ngo ki ma culture awaco gin, bot bot two bot culture bot group omera tye ma wapwonyo iye lutino. Ngo awaco bot Lutino pwonyo omera myel, bot omera lutino pwonyo wer, lutino tye pwonyo kiti kwan, ki jami mapol ata. And an events aneno tye, ni Easter time nongo tye, summer time youth festival tye. Anene dong ka dong ocako dok ngic dong ka mege ni obino me ngic to dong ngic itime ning oweko Angic do. oweko Weko keto ngic. ngic do Ngiyo mere mapol oweko ento keto nongo dong ngic eno ni mere cito bele tekwaro wan wan kare pa luo watye ka dwoko values watye ka dwoko ngec i tekwaro pa luo kit ma nongo tekwaro pa pa wan Acholi tye nining pe aneno ka mo ma giwaco ni co naka yam nginyo Wan Eh, dak obinongo loka. kare me pwonyo okera kit me yengo ngute gin ka ce goyo bene Ineno alwar loko Alfred ngeyo gin ma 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 co gin e wigi ni. Ema Kono ke myero a ko kono no. man kono ko. No tye en acel keken calo kalam eni ni ento ye tye i wiye ma ka in iyengo wii nongo tye ma eni tye ki toke nongo itweyo itweyo tol tye i wii labutica. Era an era an da tye lwongo nye o kilwongo ni kono Eni do. gilwongo ni ngo? Kono ko. En la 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 dik dik. Ladik dik, all right. En Pien giyengo wii neno en yenge. leb acholi en oweko Manyuto nane awe leb kono acholi kono man ma ma nongo ti yung giyubo iye kumalo otac kuca ci pa. gicibo nongo bedo gin Eh, me en myel. Ya, kono ma gini nongo giyubo giyubo. ki sipring ma nongo tye mer maber ci gitweyo gine ah, En en nyo la yec dik gin mo nyo yec ah, yec winyo nyo yec gin mo dik. mere. Ya. Eh, So ka en in la iye dik en dik. dong yenge sipring eni yenge wan walwongo ni kono meno acholi me gule gilwongo ni kono. Ah, Ah. kono nongo tye madit ya ma gitye calo otac ma nongo gicomo ye yec winyo nyo yec ngo gitye tim ineno ka dano tye myelo otole we Mm. otole ma nongo tye o kuman ma i wic madongo eni ma ene ni muno kono kono wic Mm. ento gine cene tye ladikdik ma in Ci ki moni iyengo ma wiye ma ci moni ma kigoyo kanyi gilwongo ni ngo ma nongo gitye myelo myel bwola ci gitimo joni Eni gitimo ene wang eni aula aula. ene aula Oh yeah. Meno ineno nonge we we tara pa Mon luo ka en. eh ka ka gin iyengo no wa inguro we gin no met mada ka Ci ite ka ite itime gin kuman ite itu mwoco mwoc mo malit ni ko ngo kede kenyo. Eh? Atima Anyway, wo mwoco kinwo ngo Ki ko. coro kola ma mukene. cing ni kilwongo ni coro kit. Mm. All right. Uno te jing mogo ma Ci yang meno kana ci wan mir ga ke mwoc pon. mwoc gango kong. E mwoc mwoc gango ka wi. An bene amuco calo atyeko calo angeyo kuya koni aceba ye ribi ribi nyon lagweno kok kuya kono Oh, awinjo boss migo wero wer moni do. Onyon Lalworo lagweno dako kok i ribi mine. ribi. Oh atye yeah. angeyo Aceba tyek ye tyeko luribi ribi. Onyon lagweno kok kuya. eh Lalworo dako i mine. Ka aneno ba Wow. ibino ki bwol pe ngut ki kobo dyak. wa dong What a wa muco anga kine anga te anga madit mwoco lure ni kong. Eh? Ah, mun pa ibona. Eh, en lure Pien ye. ata pa Bosmic nen a ki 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 pa ibona. Anyway, watye ka kuro kola mukene wek obin mere onong mere ma mege me karama eni. Ingeyo karama ka karama nongo obino ma nongo obino ma obino. Cung ki nino adi kene me rom me Na, karama. man mono Cung ka ki acel. kiwaco ni kita pa mon peke, ene bino wun oniang te lokke ni. Kita pa mon pe. Kita pa mon Ah, pe. an mere kita awinyo kede me en kite lokone pe kede cani. An anongo wai ki wai ni kita pa mon peke. Ene ni in dako tika icito welo ka mo ene welo pa mon pe. O mere ci cako me donyo tukano nyo cito i kulu nyo timo ngo. Pe angeyo ka kita an aniang kede tye maber. Eno ni, eno ni iwaco mere in another version ni in dako ka icito welo ki wai welo pa mon pe myero ikat mere ka timo jami atima. Eno co ka gucito gibedo mere mot ni wan welo myero gikel Wan cem. we wegi gang do ya. Eh wek wawinj ki wai ni co luco. Mukene ka in co myero iger dye kal pe dok ibedo ni omyero ngat moni ocit ka gero dye kal. Hmm? Lubo be ba. Ea a eno ni pien mon bene nongo dong omyero olubi ka o kumeno. Ento ki tyen lok ene ni keto pa mon pe ni. Ka in ineno i dog kaka nyo laco mo okelo dako mo, pol kare gicayo dako moni eno ni, ni a ngatigi bene kenen kin dako pa ngati kit mukele ngati bene pe niang wi dano. Ngati kono bedo i ning kono ngo? Ci gicayo dano eno ni. Ento inongo ni dako ni eni kare mukene ma gicayo ni kineno ni ngat-ni konyo pe nyo gineno nyo gwok ngat mo macek mere ma nongo kome tidi kono gijeng gijeng keny gineno aa ngati konyo pe. Imito dano obed mabor six foot gin moni nongo kome ongwel nyo woto ni woo ma ka woto winyo tyene bedo tik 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 ki wek en aye dako. Atime lok lok mo ma daki odonyo i cwinya ci wiya opo a tye dano mo acel ma ka awobene gugene gukelo calo laremgi ka nyutone ka oneno ni dako eni cek we kolo ma kombeddi ca-ni dong okelo twon telle mada i kom awobene ki mamai pe ye mon macego. En mego ni bedo ni cek. Mego ni bene tye me lakite moni kenyo ento pe myero awobene okel mon macego ka ikelo dako macek wa eni pud en ko ma Pien ka en tucungo cek matek. Ka en cek gin oken waci ka dok kikelo jo acek balo kodi o myero kodi orubbe. Ento Eni myero onge ni pore. ka ngat moni myero giwor ngat acel acel tye ki cwiny me ginene. En aye kite winyo awaco kite pa mon pe dako ma in ikelo i cayane kare mukene en aye nywalo kaka kare mukene lutino ma en onywalo en aye dong cwiny kaka eno ma gin bibedo lutela neno wa I know. ma nongo naka yam wa ngadi nongo naka yam pe gitamo ni ngadi ma kwir nyo kono ngo ento kobedo odoko min kaka wode nongo tye ki dwan calo community leader neno wa ci nongo ni cac ma naka yam kicayo ni pe okonyo gin mo ento nywalo lutino nyo gin maber ma ngat eno otimo i dog kaka moni eno ni kobedo okelo deyo i dog kaka ni eno ni. Ma nyuto ni tye iwaci ni pe kicaa mon eh? Pe kicaa mon dok in pe Kor icaa cek ngat nyo moni bor. pien ngat moni ma in itamo ni icaye ni kadi bed langolo ngat eno ni Opoyo tye wiya. ki mic ma Lubanga omiye i kwone. Opoyo wiya kare ma akwano layibi i college, latin anyaka mo nen calo mito poto i mar keda. Ingeyo kare ca ni kicoyo waraga, eh? Kicoyo waraga, eh? Ingeyo bar layibi college ki school moni tye i ngete kenyo ka ngat ngeyo gulu town maber pe amito waco nying school-le. So ma anyaka ocoyo waraga kimiyo bot ngat mo ni kikel bota. Ci an ayabo gini I dyere ne kwane ni, ni you see me small small, I can enough you remain. Awe, eh? So ka iwaco ni mon ber pe gicaa kite macek, eh? Wanyuto pire tek ma konye peke. I leb mono pa latin, wai pe ineno ca an dano matidi ba, an adit. Eh? Eh, eromo bedo bene. Man eni tara pa luo, bino inong cene go me namba cim me ti neno eni, bino igam lapeny ma rep rep inong ciling alip apar. Direct i cim ma megi wek icam karama ki yom cwiny ki lugang. Meno watye mere ka yomo cwiny mere kany wek mere pe wabed calo watye i gang to. Merry Christmas bot dano weng ma tye i kin piny ma gineno Christmas live. love, Christmas Pe vibe. inen dano small Amen. small, nen dano Ah, dano weng doge do ye. Man dong ei tara pa luo keken. Kadi ngat mubedo nining, kadi ngat obedo nining, myero pe gica, pien Lubanga ocweyo wan i yo mapapat. Ineno waci ngat moni tidi ento wiye romo bedo ki twon ryeko mo adada. Ineno waci ngat mo twon dano madit ento wiye me ryeko ma Lubanga omiyo nongo pe tye. Ci omiyo kit ngat mo kit ma nongo en tye kwede ni myero giwor dok bene gipwo Lacwec pi kwo pa ngat nyo kit ma ngat moni tye kwede ni. Rom aroma ki wan ma watye eni ni circumstances mukene ma wan watye iye nongo tek adada ento myero waye wunu. Pien meno yec ma nongo Lubanga omiyo botwa, dok Lubanga owacci en pe emiyo yec ma wan pe waromo tingone. So niye ma megwa dong nongo tye ka kwena ka wan pe waromo ye ni gin ma nongo peko ma nongo wan watye kwede ni Lubanga romo cobo peko-ni eno-ni, ento pe pe wan. Myero wan aye pe wanen ni yec-ci eni mega. Myero wabed ki niye i kom Lubanga ni gin mo keken ma obino i kwo ma megwa calo lok me Korona obedo bino eni-ni. Dano kobo myero dong gujol pien pe tye kit yo mo ma nongo in ngat moni iromo wacci pe iromo jole pien dong itye iye. Calo an ma aloko eni atwoyo Korona tyen aryo kulu. Ma nongo awaco twoni eni ma an atye iye ni an atye ki niye ni Lubanga bicanga dok bene pe obidiyo an piny. Bino marac ma nongo inongo yweyo dii ma pe iromo yweyo myero ibut aryeba i wang ngo cogo rege lak ngeti obed ka yweyo wek yamo odony. Wa wot en ma iromo wot onongo ibedo iwaci latin gweno matidi ma kore pwod pe romo wa wot. Koyo ma bino neki wa ki cwinyi kwede. So en two ni en ma bino myero pe omi ke goro me kwo i kwowa. Pien gin ma romo neko dano bene en aye lok me lworo. Ka in pe ki niye, lworo romo bedo i kwoni, romo cito rwenyo wa kwoni-o. Ci omyero wanenu wunu ni wabedo ki cwiny matek, myero wabedu ki niye i Lubanga, myero walweny wunu kekenwa. Calo ka in dong kobedo tye i ot yat inyoco komi ni pe dong iromo timo kuman, bed ka longa, bed ka timo jami mapapat. Timo jami mapapat nongo in itye kelo kwok koni weko yamo donyo i te yer, kwok cene kato woko pien kwok bene ka ni containing komi is toxic. Ineno? Ci omiyo kare ma nongo wan watye eni-ni, jami mapol ma timo i kwowa ma nongo tye, omyero wanenu kit yo ango me jolo kit kwayi peko mapapat ma nongo wawok ki iye, kun bene wapwonye wunu ki i kato ki i peko-ni eni. Ngo ma nongo wan waromo pwonye ki iye? Pien ka gin mono otimme i kwoni, Ce in pe ipwonye ki iye. Ma nyuto ni pe iromo bedo dano ma neno anyim, dok bene pe iromo neno ni gin ma in ikato iye-ni ber nyo rac. Ineno? Ci omiyo nongo wabedo wunu me ngiyo kit kwo ango ma wan watye iye kombeddi-ni, ngo muweko En gin adwogo, karene bene en tye. be iwaco eno pi pi lok me gin iwaco lok i korona eno lamera ingeyo ki karama eni dano kon tamo ni ah olto myero acit anam olto myero acit ingeyo olto small gathering kono dano tamo olto dano myero ogwokke kol pien twoni pud tye i kin piny olto dano olto myero gunene gigwokke tutwalle pi kare ma dong nongo dano tamo ni myero gibed free nga gini nen ni olto igwokke ilwoko cingi pe ibed ka gudo pien ata Ka bene twere, nong mere ma megi ci ibino inam ki gang. Winyo wa go cim tar lweny nongo aliwa pa ma ci icito wil soda moni cupa aryo adi moni bin ibed mere mot iwiny radio inam mere mot iromo dok i program pa tar pa luo mukene ma tye i youtube channel iwinyo mere nongo mere ikweyo pok wangi mot wek pe icit ikel iywa gin mo gang. Iwe Ya, ywayo moro lok, kal kidi. Iya, wek pe iywa moro gang. Ibed mere nongo ma cwinyi opye mot, pien ka icito ibedo alonga i kin piny ki piny marac ki korona nga-ni, pien ka ikelo gin ogang, lakodi twoni ka oo gang ci pe ber. I like En that. eni, now, wun jo ma tye woko kenyo, pe ango ka ci gwok dano pe mito cente. Awaci ka in itye woko, itye pe itye i Uganda, iromo goyo cim i winning pi ngano ma tye gang kuca, itye ki namba cim pa uncle mo nyo pa mego mo pa wego mo ma goro ma tye gang me town ol to mero. It's surprising en ka lubo payo cito mere o ikwango kede ikwango akwanga o bote kweya go cim ka eni kede tye London kede tye UK ka mo keken ka ka in tye iye go mere cim I namba cim ma megwa en i WhatsApp ci waneno kit me kube wek cen oo ka ma in cwinyi nongo myero oo iye. Now, cawa dong cito ka tum gire but ol to wakur wanong dano uh, pud cene mukene odong tye. Cene Pud dwong cene odong tye. ata. Bota So, kany be wa, wa wiye be pud pe kikwanyo. so watye ka kuro dano ma bino wek gugam cene eni guteko gang lacite mito awila nyanya me me celo ringo i karama mito awila Soda watye bene watye mitte. yeah Mit gane ma watye soda. Cabun bene mito me lwoko bongoni i bin kom nge Lok karama kikome. wek naka eh yubbe piny ikato. bin jali ingeyo dek dek me karama i karama nongo kiyweyo dyekal loko ot kipuyo kor ot weng kiyubo gin eh eh the feeling of karama nongo bino ico odiko wa yamone bene tye different iywayo yamone bedo karama karama. Pien en Ento meno tye keken no. atima ah, Hmm? calo i kare ma in idongo adonga kit ma Jimmy onongo owaco kwede ni nongo nongo ot kipuyo ki nga un in dong calo in dong me yomo cwiny mamani nyo me yomo cwiny ah, boyini moni ma nongo tye i kin pa dibe pula kuca nongo in itimo ngo tutwalle wek ka ngat mo okato ka eni gang pa timagi ne kit kotte leng because i kare cani ba wek in bene kibori i kin gang nongo bene kineno ni ikwiri kineno ngati nya pa ngati nongo ludito tye ka ah nya pa ngati kwiri niko man tye ipuyo kor ot pa minne in dong itimo ngo tutwalle maber ni Ah, wan mere puyo puyo ot pe wapuyo pien min mama onongo en puyo en onongo wadoyo mere doo ki dong cito kulu gini watwomo pii ento wabedo lutino ma wor pe wawoto i kin piny atata min mama pe ye dano ocit ka ka wot i kin piny en waco ni ka in icito gang neighbors ma nyuto ni in pe pe cam romi dong cito ma in icito gang dano in icito ci tingo lok koni ci winyo lok moni kunu ingeyo dog wang ma in icito iloka ka moni eno ni tubo kin dano omyero ibed gang wa ka dano bino no in no dano tye gang dok in latin bene ka in itye gang eni ni ce welo mo obino pe iringo ka ngolo wi welo moni ni neno pien no ladit moni tye cito iwaco wa gene baba ngato moni tye ka bino ca ci en bene neno to bedo ngo ka alert me neno anga ma bino eni en aye jolo pien dano ma nongo bino gang eni in pe ingeyo kit dano kite nongo tye kwede jo mukene gibino ma gineno ni gang eni dano ocito i poto lutino keken ma tye kare mukene gibino gikwalo kwo kare mukene gibino giromo timo areny i gang bene ma nongo lutino tye ki dong kare ma nongo en i kare eno ni gang ma wan obedo iye yen nongo min mama onongo latic matek adada yen nongo kijengo yen i kom yat yen bwong Raa kuman nongo kinyaro kiketo i dan ot ma nongo kitweyo Bedo calo aligo kipano kunu wek kot nongo pe odyeke. Dyekal kit ma Jimmy waco ni giywe dyekal maleng gigero malac wa kom bedo ma an aloko eni kom ma dano oringo i camps dano obedo kono ngo wan eni ma wacito ni pa nea ka cani dyekal pa won mami dano pud timo meeting wa kunu kum ma kome pe ni te muyeme tye aboro dyekal ineno ma ne nongo ni dano weng tye bino gang kunu eno ni Peko me nyuto juice pe kiri botwu. eh Wai peko me juice kite eni ni juice Ah, muyeme dwong ata pe botwu. Amato ma bino meno. bino gang adada na kenyo ngom piny lac madit adada Neno, ka ngat oa ki pa dibe cito mere lamwo nyo cito pa lugar nyo cito pa tika nyo cito agora mungolo ki tung en pa dibe kenyo, in bene itye neno gang adada ikato bene ki i dog yo kuman. Ma nongo gang dit, gang lac, neno gang mit. Neno, ento la gang ma kiwaco gang maber lutino woro woro iye. Lok ni ani pe, lok me lak atata peke. Dok ka giuri, cito ka ma giuri iye ni, ci idwogo gang. Pe icito wii dong lal-li icito ka tuko dong ata koni dong ni aa, wiya owilo ngo ma giore iye, eni pe timme. Ineno? Ruk kono kite naka yang nongo in irukke kwede ki iporo ki kom kare, inongo ni alokaloka tye iye madit tutwal ko? I kare ma naka yam macon dano wora, Dok in nyako ma ka iruke pe imito ni congi onen woko. Iruko bongo ma bino wa piny, dok bene ruk man eni ma ni iruk kono iruko skirt kono iruko kor bongo ii nen woko. Nongo wan Mukene pe waruko gilwongo ni kuman. gilwongo ni ni ko pegging ko legging iya wan dong pe wangeyo walwongo ne kunye. Legging kare eno peke dano ruko tetei gi peti. Okay. Ineno wa in iruko tetei ki peti. Ka mego madit inongo oruko gomci ma nongo otweyo pyere, neno, nongo laiye bene tye, eno-ni muno mego ma nongo woro. Kono kare kene awinyo kiwaco ni muno co mukene ma nongo dong gin umgi pe koni ka kor obino, ah min tuk in imak ngwec ring ilaa lutino gang pien gin ka kor opwodo mego koni gin um peke. Pien nongo Oh giume ki my. gomci pa mego murwo kome. Oh my goodness. Myero pe gipar kono kot ogoyo en onyo kor bar kimito teli ngire gang. Kimito teli ngire gang. Wek ma pe odye ot. Man nonge ki kwene ko nonge tar pa luo keken. Jami ma it pe ingeyo mukane, gatolo wa mukane me julo inongo me tar pa luo. Pwony maber ma a ki bot megiwa ma gitye i kin piny. Yeah. Ah, No piny ber, piny bene jami maraco no pe timme. In iromo wot a ki i koc ibino wa i gulu kenyo ngat mo ma ngolo wii yo pe. Angeyo mere cuda tye, nying cuda ene ni. No ah, nen calo dano kineko gi kenyo nyo something. That's why gicako ni cuda. Eryene no pe ber tutwal but mm. i kare no Meno yo dano koc tye kenyo agonya. gire. Mm. Mm? Awe cure yo koc. Eh, dano no, no dano luor area ene. Bunga bene no dwong ba. Eno piny Mm. kobedo gi pur piny no weng piny tye maleng dong. Neno. Ah, tima lapeny me agikki ma ker kere wakor kede wot ikor kede viewers ma megwa ma dong kumel me ki lworo bi wagoyo cim. Jal kwan tek ba ka jami ne wa lapeny weko wan jo mukene wakwero kwan oloka lapeny. Eh? Pe yot ka dong odungi ni lapeny kite yot we kumi ero myel. Atima ah, actually ka obolo ca lok mo ni wa okomo yoko langwec pe ke niango pien watye ki luneno mukene woko kenyo ka giloko leb ni ah okomo yoko langwec jo mukene pe giniang ci lagwokke tye ki omegi mo ma lagwok kumi me twero weko wangeyo nyo en watwero bolone ki viewers ni bino iwaco me ca lok ma gilwongo ni okomo yoko langwec te lokke ni ngo wek idong me ci lelo ba pa i cimmi cawa ni. We wan pe wudok myero watuk yo. In ingeyo lokke eno ni. Okay. An an dong amiyi dong lap in dong ipwonywa dong kita dong viewers dong gidek gire in dong ipwonywa Dano okomo yoko dano langwec te lokke ni. dano dano ogunyo dong mot pe gigen nongo gilworo lok. Ingeyo ingeyo lok online bene ca mukene pe yot ba. Ingeyo lworo bene bedo tye ni man man ka ca gwok kono aloko abala oko nyo eni bal mo pe kany go mere cing ibok lok in watye boko lok pe gin mo tye restriction mo pe i kom ngo ma tye kany. But Mm. lapeny dong openyo dong openyo in odo atima ni okomo yoko langwec te loke ningo. An In openyo dong man an ten lok eno ni ki lok ada pa niang bar angeyo ni nen calo ka in onongo tye ah, ka timo gino mo probably um, gin mo ma pa pa niang labole kit omyero gene ento in the process me timo gin-ni gin mo maber dok ongolle obuti mm. Okomo yoko langwec. Ah, atime poto oko. en an Jimmy pe in angeyo ko. gin-ni. Jimmy okomo yoko langwec. Okomo yoko langwec. Ingeyo gin oweko Mm. lawor bene atemo waco ni nga. Gari mukene it watiyo ki logic pole. Ka Mm. ce inen pe ingeyo you just translate it direct kit itamo kene. So okom eni i leb mukene lwongo ni ajut. Ko Exactly. Mhm. Uh-huh. yo oyoko langwec. So langwec onongo ngweco ngo wek okom oyoko ni? Eh, onongo ngweco Uh-huh. ngo? Now, I'm trying to I'm trying to, ex, to break it down for me to understand it. Ci awac kera na atamo ni aniang kede. Eh, Onyero ajut oyoko langwec. ajut oyoko langwec. Yeah, Okom okom tye oyoko. ajut. Yeah. Aha. Now, ka kira aneno kede dong ni nongo ngaro mo en te loke ni in itimo gino moni ci ci icako ringo oko ci dong itamo ni wek pe ginwo in ci ajut oyoko in. Eh? Ma onongo i tara pa luo kae wan weng lutino kwan amiti Jimmy ke wac kong nying mego mo ma in ingeyo gang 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 ka mo keken ma in ingeyo ma itamo ni twero mito ciling alip apar eni bukonye ma ka gimine buloko Ma kwone nyuto manok. Jimmy oloyo lok eni we. Jimmy pud pe oloyo. Pud Ke pe wacce oloyo kong ento kene ah, jogwok ke mito wacce kong nying surprise ngat man. mo kong. Mego mo acel ma amito ka ka ni gin ah, mego ca kilwongo nye ni ah, Pacilina. Itye ki namba cimme? Namba cim ma o bote tye. En pe ki Okay. cim but namba cim ma naka ka gin mene ka ongole ka ma tye lok ki mego en gamo cim "Ah, latin na itye nining wan kare ni dugo neno wa wene ce obedo mwaka abiro kulu pe anenogi. But Atima in ko. Itye ki ngat mo ma in ingeyo? Ah, dano dwong ata. dwong Wac acel, amito acel keken. Okay, now ngat acel keken ma an abimiyo namba ma in romo cwalone bot lamera ci giter bote. Ci mego mo obedo ah, lugwara. Gubedo gin ki lameragi Naguru. Walwongo ni Abuba. Abuba. Mego mo ma kite ber adada ento peko tye dwong. Pol kare ka inen nge dwe adek nyo dwe angwen ka anongo cene mo aoro dano ki wilo jami gitero bote ka cene mo odong manok ci amiyo i cinge. Ci en An mego ni mera en ba. ni ka gin ma nongo tye myero nongo ka imito ni omiyo gin mo ma itamo ni myero ami bot ngat mo aromo cwalone gicwal bote. An mere kite ni wan pe wabituko ento an macalo Sudi ma tyen Centenary Bank ma tyen anongo dong viewers ma megwa pe gitye Peke ka dong ni. impressing wan ma dong kula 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 ki deg wagoyo cim an abibolo alip apar apar bot jo moni ma wun wuwaco nyinggi ni wuketgi i list ki dong okomo yoko langwec ene te Wanongo lokke kol ni acel ene ka eni. aya gam mo ka dok wacu lok okomo yoko langwec. Hello kola man anga? Man Odong Charles. Odong Charles, Odong Charles tye ningo omera? Odong Charles. Odong tye ka lokke kwena. Eh. Yeah, Odong Charles tye goyo cim i kwena omera. Odong Charles. Man namesake, namesake omega. Atye i Uganda. Eh, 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 eh. Uganda area yuga kwendo jal. Gulu, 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 man wun jo city, Gulu Gulu city. City. Gulu City. Gulu city waco ngo jal, Gulu city waco ngo. City tye mero. Now, wek wek dong pe me pe me balo kare wek amiyo bot omera Alfred en aye oba lapeny bote oko wek nongo gin ka waboko lok lacen pien ingeyo network i kon ngolo oko nga gini wek ne ilo ma megi oko ka loc tye. Odong Charles wa ah, wa wa wapwoyo goyo cim. Atye ki lapeny mere ah, mo manok dok ma rep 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 rep. Tara pa luo nongo i platform mene nyo ki neno i platform ma mene? Net network tye ka yute ba. Ni tara pa luo nen i Network. platform mane? Tara pa luo in ineno ki i platform mane nyo nen i platform adi ma in itye i ngec iye? Nen i YouTube ki ki WhatsApp. All right. Okay. Yeah. Okay. Mukene tye ma wi po iye ne YouTube, WhatsApp, ene weng tye akare. Yeah. Ma ma Yeah. ngene en. All right. Ah, Weng Jimmy tye mi akare. cene ki ladit-ti Jimmy. Ah, I Odong look Charles, at Odong Charles, nama 3,000 cim, shillings. nama cim me cene omege nama cim eni me goyo kede ni. En kikome. All right, Odong Charles, nama cim omege tye jero abiro jero abongwen abicel aboro aryo abicel angwen abongwen. Kumeno kikome. En Man nyi dok mene name wanyo sex Odong do ya Charles. Jimmy. Huh? Odong Charles. Man dok tye name sex ma mege do ya. En Name name sex sex omege Odong na. tin gin kena goyo cime. Jo ma nyinge Odong i Go dano ma wrong tye nongo dano ma loyo niang cene keken we. ba. Ah, dong dong loyo ci na pa o in dong biro dong icit ko dong ci dong cere mo manok birthday pa pa ah, dok ki Sunday bene awinyo Ah, ki gin. gum Odong gin gum gin dano tye. ma giryek ba. Gum Odong tye. ma nying Odong gin oryek tutwal. Eh, eno dano ma dano ma kwiri, jo ma kwiri ken eno Dano Odong ma en. kwiri. Now, Ah, Odong Charles in ino alip apar ki bot tara pa luo wabicwalo cen direct i cim ma megi. Wan opwoyo matek me goyo cim. Apwoyo tutwal. Nen ni sharing uh, our platform bot jo mukene wek gunong bene kare me kube ki wan wek wa program mukene tye wabidwogo i mwaka manyen kit me ceng adek ki ceng adek but Ceng adek next week oo bene kunu pud in tye. ibinongo cene ma mege mere me karama eni ci wek nongo wamede ki program ma tye. Apwoyo apwoyo Thank tutwal you. Big Zoom. Wapwoyo matek Wan wapwoyo. wa wishing in Merry Christmas. Kat mwaka Merry manyen be Christmas maber. New Year bene. Thank you. Mano ber Apwoyo tutwal mano tutwal. Odong Charles Ber. onongo mere Acwalo mege gweno. can. Ah, wan opwoyo wapwoyo. Apwoyo. Ni ni bicwalo wa gweno. Acwalo gweno i line. Apwoyo. Wan obijolo gweno Ober wapwoyo do. matek Apwoyo, wapwoyo. wajolo. Now, Eh, Odong Charles, Thank Odong you. Charles, mano jo ma tye Gulu City, ano Gulu City, Awo City. Now, Wow. Okum yola ngwec. Okom yok langwec. Ah, amyero kong cwalo Kung pwoca kong, bot eh, Odong kung kong, Charles. kung kong, Akwo kung kong. kong, kung kong, Akworo. ngat moni tye i line ka eni, Mm. pwo me, me karama, owaco lok me okom oyoko langwec, kong wawiny ka ogamo kakare. Aya, good. Ah. Waci okom oyoko langwec gonye ni timo gin ma onongo cwinyi tye me timone con ma peya kiwacci itim. Pe ka kwan Ah, leb acoli kakare. anyway, nongo tye ka kelone ento pe tutwal. Ingeyo ga coyo no pe ocoyo tum nong gire but Ah, en obedo one of our ocoyo i WhatsApp. No no otemo You know, calling no at least otemo do. ah, otemo. Ah, en Omine something for that gine. yeah. En Jimmy omiye oyere dong do. Jimmy mi cene, mi cene, mi cene. So ngat eni no oloyo cene ko. Oloyo gire. Yeah, Oloyo. olo explaining. Ka bed po tyeko, Ah. coc bene pe yot. Mhm. En ocoyo so en ngat eni nene ka iketo nyingi ka eni ka pud itye ka neno wa namba cim ma mege tye jero abiro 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 abic adek acel abicel abicel aboro so co nyingi wek oluto wange nyingi obedo nga wek nongo cene ka waneno yo me cwalone koni ci oluto nongo wangeyo anga ma cene cito bote. All En right. ogongo Jimmy, latin ma mege ni. Jimmy Now me in tye ka ma medde so clarifying. tye ka medde tye ka cito me kome okomo lanyoko amyero apwo jo ma ogo cim weng gutemo. Okom oyoko langwec ene ni okom kit ma nene Jimmy owaco kwede ni okom obedo ajut. En oweko ineno luditowa kare ca ka gitye ka yubo dyekal pe gimito kit ajut mo keken odong i dyekal. So okom en obedo gin ma rwatte arwata. Keti wang ot pa Jimmy no otte no wang con. Ci in ibi in atime bino iwaci in we itime ni iketo tutwal in alonyo we we inen oti ni bene ngo pe obedo. Ci aryo adek Ot a Jimmy me turo wanga ata. Ci Acholi waco ni Okomo oyoko langwec. Ci Gin dong ma atimo onongo dong wang ode. obitimme. At- En aye dong tye kumeno do, Okom dong oyoko langwec-ci, ot onongo dong tye ka wango con, en lok atimo en dong obino owaco ngo, orware arwara dong ngo i wang pa ot-ti. En dong Acholi waco ni Okom oyoko ngo langwec. Ci en ni bene rom macalo giwaco lagoro camo apil do. Eh. Pien So, ni romo eh, in lagoro ikoyo gin lagoro ma camo nongo apil. kome lit con. Ineno jo ma doggi dwong, kun abi dui, abi dui. Wek awacu story mo, wacito, wacito ka limo latwo mo i gire, oyat, ot yat laco kari mo. Nyero jony ma ineno nyero jony adada. Eh, kitye ka tele ki latwo lawote. Eh, coe, ah, kun a dui dong mo. Ento ngat ma ineno bo a dongo lawote ni, bade tye kuma eni ni. Eh? So in bice idongo ngati nining kong ngat mo mongwel ba ata kome ni eh pud ongwel ata ibidongo nining? En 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 ka in dong itwako pud dong. Kun nongo two mito neko ne ce in ineko dano icito i buc pire. En aye nongo aculo waye ni okom oyoko langwec ma yot kumeno. En aye lagoro bene pire apil-li do. Exactly. Tere me ikonye madwong ata. Pien to niwacce ni lagoro pire apil nongo aromo niang ma nyuto ni We en leb acoli eh, ki in pol leb acoli me kumalo papatte tye kokono wun dok nongo wulwongo mapat ko nga nga gini ineno we. So jamine weng nongo bene gitye ka meaning jami acel. Wan En dok weko wa iwaco wa bine japwony. Watye i class. exactly. An wan weng lutino kwan ko ipuro Eh, lwa ko pe ipuro lwa weng atuti. Ki gur bar bene pe balo do. Matango Gur bar mo lwa eno. Bari Winge kuci dong koc kane olokke o. winy Kane kong olokke Alfred ba. ka Eh. kiwacci koc ni gweno matar ryem macol te lokke ningo? No no en ye ki lwa kuno no. Ye en ye ki lwa ye ma ninge ye matar. En ye ye matar ye ma ngo kadok inwo? In iwacci en Gweno no ye matar ryemo macol. gweno matar ryemo macol. Ah, pingo macol en oryem matar doki? Ya in Oh, neno ma latin ma wiye nywalo ki wiye weng tye dok lwa. oh, mit ci otum tin. Eh, no en dong lwa Gweno dong tye matar ryemo en ye ma gino. ye Gweno matar matar nu en lwa tye ka ryemo dong ye ma ma macol ni ao in dong kare no karo ao an kare na dong eh. Yeah. So anyway, Yeah. anyway, anyway, anyway. Dano ma romo abic dong gubedo gunongo gubedo lubo papa ma nyo alip pyerabic dong tye ma okato ma obikato woko bot dano ma romo abic eni. So An pud odong ni trok bota ka odong en. madite aye pud odong madite aye pud odong tye. But Okay. eni ingeyo ka dong ce wawaco ni wamiyo oko woko but dano myero gimi botgi kobed ni pe no no romo bedo dano abiro dano abiro pien atimo wa i ngat acel ki an awa i ngat acel moni so dano abiro ma dong Pud odong gubedo i trok nongo pud dong. Dwe acel bene pud ye wan pud wabedwogo. Eh, ci Me dong tamo ni dwe kon acel. nongo giwek balance odong kumeno. Balance odongo ma bigwoko jo mukene Dong ma tek tye woko gubuto. kun ma tin gukeng ka wun wuwinyo ni dano onongo cene i ceng adek ma bino ni wan pud wabibedo kany ma jo wun ma pe onongo kare pud romo dwogo romo cene pud bene romo nongo alip apar apar me camo likato ma mego. Meno nong me likato meno nong me likato yeah so eni ni anyway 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 watimo nining dong watimo nining cawa dong ocito ka Why tum not? cawa ocito ka tum. Yeah, Otimme dong almost do. 2 hours. Hmm? Jo ma gunongo cene Ola, Ola Peter ki Odong Yasim, Odongo Yasim ka Odongo Charles. Ki ngat acel ma pud pe bene oketo nyinge pudi, uh, bitemo nongo yo me Ma tye kubbe ki online. Yeah. Laro ma cwalo message. Okay, ocoyo nyinge oko dong. Ola Peter, en ngat ma Ola Peter, en ma aneno oloyo ne nino. Okay. Cano cano la ko bajal ola ola Peter. Ola Peter. Pe ola ya. Ola, this one Ola Peter. Ola Peter Yeah. kicoyo double O L A go. Exactly. Okay, sino ngat acel. Ola dak no ki A ki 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 L A R ya. O Ola. L double A. Yeah. Okay, cino ngat en ngat acel. En Ola Peter, Ola Peter bene en ngat ma ogamo penyi ni. Mm. Okay. So ono dong nyinge dong tye i kin jo muloyo cene tin oko. So no wadu dano abicel. Mm. Ka Abi, can abiro. mere kun banga pud opong yo centenary we yo. Pinne weng tye bota kany. Jami na weng ki bota kany. In dong kong wek cen ro yin kume ca ngat opong ki nyogi pyere. Oweko i gama o yat. Mm? Anyway, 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 yub me tero pa luo ka eni mano pud pe ogene yub obedo pi kare pi mwaka kadi aketa i mwaka aye long ma obedo kanyo consistently ceng adek ki ceng adek cawa aryo nyo cawa adek me Uganda nyo there was a time different moni mutimme oweko oloko manok but the only platform ma obedo consistent ma pe oweko their viewers en aye tara pa luo. Wacako kun wangeyo ni we can manage it, we can keep it going. Ingeyo, dano, dan, da dano, jo mukene gubedo ki worry ni aa, man group eni gucako mere go gin ni ko dwe acel aryo nongo gurweny. But that you, if you were thinking that way, you were wrong. Tara pa luo obino pe me, pe me rweny dong. Kadi bed diki maca an abed pe, ngat okene nongo tye ma Mede ki telo tol cito. Atima Atima nongo nongo tye, tye. Alfred nongo tye, Mister Public nongo tye, Mego Rose, Caesar. Oh. sis, wan, nongo weng Lady Adiera Grace nongo gi tye, Sister Lady Joyce Grace, gi Ray. Diara Sister Joyce, Ah, dano dwong ata dong. dano Diara nongo tye, Christine tara Lora pa luo Moi. mede ki timo ngo ma tye pi naka naka In pien tim kono icito kwene in nongo itye ni king kany. Mm? Oh, Yeah. just, Bot just, jo wa this, abila pa kwarowa gwokowa ka weng ka ma wan watye iye. anyway, Allah. just a matter of speech. And an pa abicito ka mo, an pa acito ka mo, I got Wabi that. boy, wabi wabi Lubanga wek boy so calo mugara ja. Anyway, anyway, anyway. Nen ni ilubo we tara pa luo. Share, share our platform wek dano obed subscribe our YouTube channel wek icit inen ngo mukene ma wapwonyo kwe ca weng. Wan mukene ma wapwonyo ki iye. So, pwony ma abino tara pa luo kene gin ma pire tek. Eni pi nino me karama kar kare me holiday eni karama ki nino dwe acel watamo myero obed fun just a fun holiday. Pe wakel ingeyo kadi wa i gang kwan bene kimiyo yweo i kare me gin do kare me karama man nongo kimiyo yweo kimiyo Kwan tye lutino gang bed eno. they have that time of fun too. So Mhm. fun mo wamito eni olto wamii bene wadwok pwoc bot wun ma wubedo ka tyelo korwa dano obedo dano abiro gunongo obedo alip apar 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 alip pyerabiro ocito bot dano mere mukwe so In mukene ma itye woko kenyo pud ma iromo loyone weng wek nongo gin oo bot jo mukene ma tye paco kwica wek oo bot in bene. Karama ka ce ineno ongane pe inongo nino dwe acel wek likato ma bino-ni wek idony i 2022 obed dok ma ingic maber 2022 dano tye ki hope ni obedo different from 2021 and 2020 pien gane obedo korona obino obalo piny but 2022 watye ki gen ni olo to yamo bikuro dano and we are hoping me donyo iye oko ki hope me, me, me progressing me nyuto the real one ya no kara corona obedo abalo kwo megwa so Yeah. Ngo ma iromo waco bot lwak me agiki dong me doro te yo matin ki tung boti me romo loro kwede? Ki tung bota, an amito pwoyo tutwal tara pa lwor me neno ni wigi pe owil i kom lwak ma pol kare gimiyo karegi me bino me winyo pwony ma tara pa lwor kelo ma lube ki tekwaro pa Acholi. Ci dong tin-ni wan wanongo ni myero olo twal wanong kare me bino me nywako kwedwu wun viewers ma megwa. Kadi bed ineno wan watye wan adek keken kany, jo mukene-ni tic omakogi i yo mapatpat oweko pe gubedo tye ento gitye kwedwa i cwiny. Ki dong wamito pwoyo tutwal wun ma komwu obedo tye me nywako kwedwa nge ni kony moni manok ma wun wunongo ni eni pe cul. Eno ni waneno ni myero wapwo dano wa kit yo mapatpat kadi ka in inongo ngat moni tye ka moni alip apar ma in inongo ni konyo i kit yo mapatpat romo wilo moko, romo wilo cabun, romo wilo cukari, romo wilo kadi yat me abar wic. Ma nongo tye enoni kit yo ma wan pol kare waneno ni myero wapwo ki dano ma gineno tara pa luo pien en-ni yo ma wan watye ka poko ki ngec ma lube tekwaro ma megwa me Acholi ki neno mot waloko lok kom pwony lutino ma guyaco mapol ngo ma myero gitim pi gin waloko lok kom abila, abila obedo gin ango cabit mukato waloko lok kom jwer ki gemo. Calo kare eni kono watye i kare ma nongo piny rac gemo tye covid eni ma tye ni mono gemo ki i leb me Acholi. Pien kelo gin marac, kelo two, kelo to ma nongo myero wan wagwokke wunu tutwal ki iye. Ki dong i kare me karama eni ma wan bene pud watye iye ni wabedo ka lok naka neno myero dano ogwokke pire tek tutwal pien kare ma nongo yub madit tye kuman eni ni dano obedo i mabuc i kare me covid wot pe dano obedo kacel ci inongo ni pol dano mapol obedo gucito i kabedo mapatpat me rwate ki family gi ci omyero wagwokke wunu ni kare eni two pud tye covid gine variant manyen ma gilwongo ni omicron tye ma kare mukene kadi ki testing pe ginongo ento yo acel keken ma waromo gwokke kwede ene me lwoko cingo me bedo ma nongo kin dano bor bor me neno ni kare ducu ma nongo in itye i kin dano iumo dogi o ki dong ngec man omyero kicat i kin piny neno pire tek tutwal ki dong myero kadi dano matte gimatte ma kun nongo ingeyo ni in ingeyo komi pe dok koni icito ci poto i bal diko dong odoko peko kare me nikato bene pud tye myero dano guyubbe iye security myero dano gugwokke piny pe tye maber gang kunu kadi wa botwa kany myero dano gunge ni lutim arenyi pol kare giyero kare ma nongo dano yub tye madwong wek ginong kare me cito ka kwalo kwo nyo lok me nek, lok me tim arenyo mapol ma nongo tye. Kadi bed ni wakwero karama nyo koni kato wakwero, myero wanen ni security ma megwa obedo tight, wangiyo ngetwa ngo ki ngo ma tye. In ka itye i kin dano ce koni kimini cam ma dong onongo itye ka camone ce ikato icito ka gamo cim pe dong idwogi icam cam-mi enoni pien dano pe tye maber. Nyo pii ma in iyabo calo mega-ni eni itye i kin dano ce koni wii dok icito ni icito i coron idwogo pe dong imat pii-ni eni pien dano ma i komi kare mukene en aye neki ci omyero kwowa eni gigwok agwoka wun wuneno piny kobedo woro piny pe tye maber genne kekeni kit ma iwinyo wer ca ni waco ni gen en kene gen en kene gen en kene Gen en kene ba en bikonyi, en bikonyi, en bikonyi, en bikonyi cut. Ka in igwoke kekeni, ci igwoko kwoni. Ka in igene kekeni, ci igene bene me gwoko kwoni. Piny kobedo pe ber, wanenu ki yo me gwoko Jo mukene ma tye goro bene ma kobbe nongo pe giromo gwokke kekengi myero wanen ni wagwokogi, myero wanen ni wakonyogi, yub cam kadi manok ter bot ngat me nen ni gin mo ma en pe romo camone tye, miyo cam eni kit yo ma Lubanga miyo bene gum boti gwoki bene kwede ineno ci gin mapol ma an aromo lokone pe alego Lacwec Ogwok wan o ducu, karama bene ki cam maber, ki mwolo ki woro, nino dwe acel bene bino ni Lacwec ogwokwa wakato i iye maber. Atamo ni agiko kakany apwoyo tutwal pwod Lacwec ogwokwu. Ber opwoyo matek opwoyo matek adada opwoyo matek ah, eni dwan wa ki bot laminwa Robin Atim pien eni tar polo pol kare wamiyo tam bot dano kit me kwo ga weng acel acel Ngeyo gano mukene waloko ka eni konyo jo mukene ma tye woko kwica nyo ber ka ca mukene iwaco ber ma loyo ma nongo waling kwede woko co wapwoyo matek laminwa Robina tim me diyo cwiny dano ki kit me kwo me covid eni ma tye ki kwo me karama tye bino nino acel bene tye bino ma dong tye i kona wapwoyo matek now Alfred Ki tung boti kono, dwan ango ma iromo waco bot lwak pi giko yub matin nyo mot pi lwak ma megwa? An ape ki lok mo mapol, kono do amito apwo tara pa luo me ribo wan eni lakacel because ka ineno mot ka ma an atye ka lok iye ni Jimmy tye i country mukene, Atima tye i country mukene, Coach Caesar tye i country mukene, Ray tye i country mukene ci wabino lakacel macalo dano ma paro pi luwotgi bene iwinyo ki waco ni sharing is caring en oweko tin tara pa luo wakelo platform macalo kuman me ripo wan ducu lakacel pien tye dano mapol ma tye woko kuca ma dwan macalo kuman pwony ma kimiyo kit ma tara pa luo miyo ni pe giwinyo manaka ci tara pa luo apwoyowu matek adada pwony mo tye imiyone i kin piny tye ka loko kwo because ka ineno i comment pa dano pwocce kene pol kare tye ka bino. Tar pa luo wan pe walwongo nying ngati, wan obino ka pwonyo lwak wek lutinowa ma gitye ka dongo calo i lobo Ulaya ka eni-ni kwo pat. Pud ineno anaka neno apenyo atima waci ni wun i kare ca onongo wuruko legging. Kany i lobo pa munu kany wa legging co weng ruko. En kwo dong tekwaro tye ka lokke oko. Ka in dong inywalo latinni dong kany ka in dong pe ibedo lanyodo ma paro pi lutinni nyo lanyodo mager i yo maber ma nongo imito latinni odong oto odiko mac obed dano ci ibipwonyo pwony ma nongo a ki gang kwica ento ka iweko pwony eni because kany twero pa lutino dong tye ma loyo wa in lanyodo munywali pien kiwaco giwa ki i gang kwan ka mamani odaa i komi nyo ogoyi bino iwacci wa in ipo dong gicim nongo case worker tye ka goni cim ci eni ni en oweko tar pa luo obino me miyo pwony bek pi lutino mukene ma gitye ki cim ka gubino bene giwinyo a eni kakana jami ka atime kuman ci wek bene gupwonye ki iye co oweko wan tin wabino ka miyo pwoc botwu me nywako lakacel wan watye ka mabor pe watwero bedo i gang botwu kenyo nyo ka nywako kwedwu calo kare macon ka Kricmac kare me nipo kuman me nywale pa Yecu Kricito tye kuman, dano gure lakacel nono dano me famili me dog gange nweng gubino gicamo karama lakacel. Ci wan aye wabicam karama tin kedwu, waminiwu latin token mo matitino ma alip apar apar. Olo to konyo wilo nyanya nyo twero wilo tungulu. Bot jo mukene ciling alip apar dit ma konye pe ma nongo obedo dwe acel ma pe oneno calo bot adaa wa gang kuca nongo pe oneno cene ma kuman. So wan wabino wek wacam karama wa kedwu, pe ni wadwong kwede adwonga but watamo ni wan weng ngo, omego ki lumego wan weng acel, remona eni ka ingolo kinongo weng makwar, ka ingolo megi ni weng kinongo makwar. Ci an awaco ni wucam karama maber, wupar bene ni mwaka manyen cukul tye, Covid eni dong obino me bedo, pe ni wucito ko i mwaka manyen ko wucito i mwaka ca-ni, obino me bedo. Ka dong ni wan awaci Covid dong tye, obedo akwo en ni dong Covid tye ci dong lutino kome ca-ni jo mukene dong lutino mukene bene gubed dong gutyek university atyeka nyo gutyek kilaci moni dong atyeka inongo ni pud en kibicito en ka nwoyo kilaci enoni ci gamente pe bene obibedo ma nongo onino ni mwaka manyen gang kwan tye ka itiyo ki cene iti kun ingeyo ni mwaka manyen Kwan tye wek pe dok diki maca ibake abaka ka yenyo cene i kin piny. Cam karama maber, gwok cene bene maber, social distance mitte, covid is real, ka itamo ni pe tye real ci in tika omaki ci in iniang anyim ni ok gini onongo tye real. Cam karama maber, lok ma aweko kwede kuman ni omedde ki sharing platform macalo eni-ni tar pa lwo nonge i facebook bene tye, wanonge i youtube bene watye, watye medde ki creating mo platform ma watwero neno iye ka inongo sharing ki lawote an kuman ba an nya Alfred apwoyo matek. Ber matek ber matek. Aneno kol acel ma tye ka bino ma tek tye aneno ni tye ka goyo cim ma ma tye lok ci Gam. pe angeyo. Mine cene. Ok, wek akel loko op wek anen kit me kelone kany ka romo donyo oyoto ka eni ma pwod peya waloro ingeyo dong ka io ket ka io late me neno dano tye ka cito tye ka tabo ki olo togi wai ni wuwek dong en ogine lokola Hello. Hey, man eni Hello. Oyet Santo Bob, My, my right? yes, yes, Santo Bob. Hey, Aneno. jalo tye ningo? Atye maber jalong jo itini. Atye, atye, watye ka eni dong meno nongo cok dolo te program ma megwa da adola dong me tin. Ento lok ki kwana. In itye goyo cim ica in itye kwene? Iwaco ni ngo? Itye kwene kobedi? Itye ka goyo cim i kwene? Lok ki kwe. I cawa en, i cawa en atye ka goyo cim ki Mukono Katosi. Mukono Katosi. Okay. En tye Mm. Kampala Mukono Opua. Katosi. Anyway, Mm. now oyet Santa Bob, ngo ma tye ni pi nino matin nongo watye poko alip apar apar bot luwinywa jo ma lubo program ma megwa i taro pa luo. Again in ilubo taro pa luo show, right? Wek acak kuman kong. Eh, pola kare lo. Oh, all right. So lapeny ma tye kobedo lapeny ma rerep. Pe angeyo anga aromo bayo lapeny mo wa tye. Atima do. Atima mo tye mayot e miyo bot omera Bob wek. In the same gine, an apwoyo tutwal. Peny mo tye kede en aye ni, Tara pa Luo tye ki platforms mapapat ma romo dwong dwong. Ci in itamo ni Tara pa Luo platform man ma in iniang ni tye? Now, Bob, again, pange iwinyo lapeny. Tara pa Luo man Eh. Platform. Awaci ni Tara pa Luo platform ma an pola kare alubo ki iye matek en obedo Facebook ma always anongo nongo program bedo ceng adek ki ceng adek. Good. Right. Yeah. So, oh, yes, Mukene kono. Platform mukene ma in tye ngec iye tye? In tye. En mukene en tye WhatsApp bene tye. Yeah. Okay. Eno ni is good enough. Wan opwoyo tutwal, opwoyo adada, opwoyo bene miyo kare ni pol kare ceng adek ki ceng adek in me bino ka neno Tara pa Luo ci pi man Tara pa Luo bimine ciling alip apar, 10,000 shillings, crediting in your phone ci mi namba cimmi ma tye atir kacel ki nyingi bot omego Jimmy cene gibicwalo cim ma mege. Apwoyo tutwal. Correct. Oh, yet Santo Bob, namba cim maber ma iromo jolo ki ciling alip apar ni wayo ningo? Namba cim maber ma aromo jolo ki alip apar ni tye 0708 50 36 36, aha. Then 94. 94. 0708 0 let me read again. 0708 5036 94. 0708 50 36 94. Right. En be twero gine do twero typing en WhatsApp mo en okulu. Iromo texting wek no to be sure. Because po amito winyo ni ah pa no cene na mogo no miss. Amito cene cel direct buri. Yeah, nene texting, nene texting na omego bien. Wek wa bol aliwa pa omego oko bot in wek no oto inong ki coda cuba aryo mo me karama eni. Angeno agala bene no mito mato moko. Tok tok. We. Wapwoyo tutwal. All right, well fever. Man we make lacen, we boko lok lacen. Ay ay be, ay be. Wapwoyo. That was right on time. All right. Now, nonong we nonong wa moro lamin Rubian cwalo mot dong Alfred bino moro mot ma mega me agiri. Now ngo ma dong tye dong keken ni wabi make wun dok i ceng adek manyen ki balany ma odong ingeo ka odong te te kica ka odong myero kidugo kineno ka mudong ni kimiyo me cito woko. Kitam tin kere pe kimudo ringo tum so wadugo iye ceng adek wanga wamudo tum. Ka ce i o i video eni ineno ma ikeng ma pe inongo kare me goyo cim i ceng adek nene ibedo ready me nongo alip apar ma megi oko wek oo bot in ci me ceng adek obedo mono me likato dong meno icamo me kato mwaka i 2022 man dong ki tung botwa ka eni Alfred kong blessing wan ni Christmas en dok elek pi lwak ma megwa kong ka jang lobo mapatpat wek lacwec obed kwedwa gwokwa i yo ducu ma wawok iye. Eh, wan olego do. Ladit-ti pire tek. Ya. Ngano mo keken ma tye ka nenowa kumene live, wabicito ka lega. So in ikul wii bene inen wan be wacito ka lega. Walego. Lubanga makwo wamiti wapwoyi ca man, wamiti wapwoyi pi marni ma pe lokke i kom kwo ma megwa. Wapwoyi pien iweko walwongo tin ni tin. Pe obedo pi kerowa, pe obedo pi gin mo keken ma watimo boti, but obedo pi marni me cwalo wodi acel keken ma obino oto pi balwa i kor yatariya. Wamito wapwoyi Rwot Lubanga makwo. Wamito bene wapwoyi pi gwokowa me yabbe wi dwe me acel me o wi agikki pa mwaka ma wacok ki kare mwaka mukene. Rwot Lubanga makwo wamito wapwoyi bene pi jami ducu mukato i kom kwowa marac wa ki maberne myero wapwoyi ber because lokki waco ni ber wapwoyi i kare ducu i kare me kumu ki i kare me yomcwiny wamito wapwoyi. Rwot ma kwo kono aketo viewers ma megwa i cingi ma gityeko nenowa i ceng adek ki ceng adek Rwot Lubanga makwo. Alegi bene ni igo gum i dog paci ma meggi, igwokgi ki i kom lameroko ma larac Catan, gwokgi ki i kom two ma kombeddi tye i wi lobo lung, gwok kwogi, gwok lutinigi bene, ki plan ducu ma gin gitye yubbe kwede me mwaka manyen in iye ci iweko ocobbe kakare kit ma nimitini tye kwede. Alegi bene ni igwok ludito pa tara pa luo ma gitye i but piny mapatpat, medde ki gwokogi bene, medde ki yabo yo igi doggola weng mulore Rwot Lubanga makwo me plan ma meggi me mwaka manyen nyo me mwaka-ni bene Lubanga makwo. Alege ni iyabbegi Rwot Lubanga makwo wek gumi pwoc weng ma itimo i kom kwogi, jami ducu ma itimo i kom kwogi, pwoc weng bidok boti Rwot Lubanga makwo. I kare man me karama-ni alegi bene Rwot Lubanga makwo, eni en obedo kare ma Catan nongo ocung woko tye ka mito neno kelo ayelayela madwong i kom kwowa, accident, en aye dano nongo i kare me kato mwaka ma dong dit tutwal Rwot Lubanga makwo. Alegi bene ni in aye ibed ladwo mutoka, in aye ibed injin, in aye ibed taya mutoka. Komedi kare man me karama dano mapol bia ki i kin piny me cito ka camo karama i kin piny mapadi padi. Alegi bene ni igwokgi i kom larac pa Catan ma bikelo to o pa remo Rwot Lubanga kwo. Alegi ni in aye Lubanga ka watye i te in ngat mo ma twero wa pe Rwot Lubanga makwo. Apwoyi bene ni pi kwo ma megwa ma iminiwa, yamo yweyo ma iminiwa Rwot Lubanga makwo. In imedde ki miniwa bene, medde ki gwokowa i kom jami ducu ma watimo, iniwa jami ducu ma wan wagoyo me mwaka manyen, in iye ci iweko owot kakare ma lukke ki myero ni ipwoyi wori i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Kisa, kisa pa Rwotwa Yecu Yecu Kricito, Kricito, ki mar mar pa Lubanga, ma ki riwowa ryeyo cwiny maleng, cwiny maleng bed bed ki ki wan wan ducu ducu. nino ma pe otum. Amen. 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 Thank you. Amen. Yep. All right. Pi man dong wan wabiweko dong obi wamako wunaka ceng adek manyen wawaco ni jojoka malo. Bye bye for today. Merry Bye. Christmas and Merry Ko man ba? Christmas. Aye Konya pud pe tye jeba ka ebino igam moko. Ene waneno yo me gamo Thank Jimmy, you. cene bidonyo i cim pa ngat acel acel dyewor ni eni ni. Ka inen cen-ni pe odonyo, kubbe ki namba cim ma in igoyo ni bot Jimmy wek wanen ngo mutimme. Yep. Yeah. Macek Thank you. kuman ba. Okay. Bye. Bye. Bye bye. Bye bye bye. One love. Bye.